te tupu. Ko ha ʻāpele naʻe fua koula tumuʻaki ē, mo toʻota kalaua. ʻA Kesiuna mei Halakakala ko Halofia ʻi he kakavaha. Tūʻuta he fanga vai sio ʻatafai ʻana ia he Pōtatala. Haʻu ke ta ʻeva he vao kakala ʻo mamata he fāvali ena ʻi foatu he fanga toʻu pea siofia ai e sea ʻonua. Siʻi tuʻu ai fale. Ko e fakamoʻoni ʻa e mate tuʻu. Manatuʻi ange sea ʻonua, heʻikai ngalo ʻa e tupuʻanga. Siʻi tangi fai ke ʻa fafine ʻoku kei tuʻu fakalongo pē. Mai sio ʻata he ʻoku pehē manu ʻana ia ko e taʻahine. Fakahoko noa atu e manatu ke tongi ʻa e tupe ʻaloʻau. Ka kuo puanga ʻa e makamaku ko e veteʻanga ia ʻo e fekau. Siʻi tuʻu ai fale. Ko e fakamoʻoni ʻa e mate tuʻu. Manatuʻi ange sea ʻonua, heʻikai ngalo ʻa e tupuʻanga. Siʻi tuʻu ai fale. Ko e fakamoʻoni ʻa e mate tuʻu. Manatuʻi ange sea ʻonua, heʻikai ngalo ʻa e tupuʻanga. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ngāueʻaki pē mei he fale ni. Kole ke u fakatapu atu kia Houʻeiki, kae ʻumaʻā Haʻa Matāpule mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu ki he Tonga kotoa pē, pehē ki he kau taki lotu. Moutolu kotoa pē kuo aʻu atu ʻa e polokalama ko eni ʻo e hoʻatā ni ki ʻapi na, ʻoku ou kole ke fakatapu atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē kuo ongo lelei atu ʻa e polokalama ko eni, ko e ʻOfa Fonua. ʻA ia ko e polokalama eni kuo fakahoko atu pea mei heni, ʻoku sponsor ke fakahoko atu e polokalama ko eni, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu naʻa mou hanga ʻo sponsor e polokalama ko eni ke fakahoko atu. Ko e polokalama ko e ʻOfa Fonua, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na, pea ongo lelei atu ʻa ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Fakahoko atu pē foki ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē, mou fakaʻilonga mai pē kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema fakatekinikale, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ongo atu kiate kimoutolu, pea mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama, ko e ʻuhinga ke aʻu atu ki he kakai ko ia ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku lele ʻetau polokalama ʻi he taimi ni. ʻIkai ke ngata ai foki, ʻoku malava ʻi he houa ni ke kamata ʻa hono live atu ko ē, live stream atu ʻetau polokalama ʻi he peesi Facebook ʻa pē ena ʻa e Vipon Media ʻoku mou ʻi ai. Pea ʻoku toe live atu pē ʻi he peesi ko ē ʻa e Vipon Media ʻi he YouTube. ʻA ia ko fē pē ʻa e ongo peesi ai te ke lava mamata ai, ʻoku malava pē ke hulu atu e polokalama ko eni live fakataha pē ʻi he ongo peesi ko eni. Ko ia ai ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻi he hoʻatā ni ʻi he studio ʻa Tali Kaifā, ko e palesiteni mālōlō foki eni ʻo e timi tū ʻa Nuʻusila ni, ko Tali Kaifā, ko ia naʻe fili ke hoko ko e palesiteni ʻo e timi tū ko ia ʻa e vāhenga ʻo Nuʻusila ni, vāhenga ko eni ʻo ʻOkalani, pea ko e palesiteni mālōlō ia ʻi he houa ni. Ka ʻoku ou fiefia ke talitali lelei koe Tali ʻi he hoʻatā ni, ke lava mai ke fakahoko atu ʻa ʻeta polokalama ko eni mo e ʻOfa Fonua ʻi he hoʻatā ni. Fakatauange pē Tali ʻoku lelei pē meʻa kotoa pē, ʻa e fāmili, pea pehē foki ki he fatongia mo e ngafa kotoa pē ʻoku ke fuesia. Ke fēfē hake Tali? Mālō ia, ē Solo. Ko ia. Mālō muʻa ʻetau lava ki he hoʻatā ni. ʻOsi eni ʻeta ua ʻi Nuʻusila. Ko ia. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe he kiʻi faingamālie kuo ke tuku mai ke fai ai e kiʻi polokalama ko eni. Kae fakamolemole atu pē ki he ope, mahalo ʻoku ʻi ai e kiʻi palopalema mei he tafaʻaki ʻaʻaku, ʻikai ke tau lava ke tau fesiofaki mo lava ʻo sio ke ʻilo ʻa e ngaahi komeni ʻoku fai. Ka ko hono fakakātoa, ʻe tuku pē kia Solo ke ne control mai ʻema polokalama ʻaho ni, hangē ko e meʻa naʻe fakahoko atu ʻe Solo, ko e polokalama eni ʻa e ʻOfa Fonua, ʻa ia ko e kulupu eni kuo fuafuafotu ʻi Nuʻusila, ʻoku ui ko e ʻOfa Fonua. Hangē pē ko ʻene lave, ko e palesiteni mālōlō au pea mei he tū, pea fai ai hono fokotuʻu ʻa e polokalama ko eni, ko e ʻuhinga pē ke hono toe fakamaʻalaʻala atu. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e langi, pea mo e Tamai Hēvani, ʻetau ʻi hao, pea mo e malu moʻui ʻoku fai maʻa ʻetau moʻui. Tau aʻusia ai ʻa e faingamālie moʻui ko eni, tau tui. Neongo pē ʻetau ngaahi faianga, ka ʻoku kei fai pē ʻEiki hono maluʻi pea mo hono tataki ʻetau moʻui, ʻi he ʻaho pea mo e ʻaho, pea tau aʻusia ai ʻa e hoʻatā mo e faingamālie ko eni. ʻE Solo, kole pē ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku ke fai, kae ʻatā pē ke ta fai ʻa e kiʻi polokalama ko eni, hangē ko ia ʻoku naʻa ke ʻosi fakahoko, ko e kiʻi polokalama foki eni, ʻa e fakamaʻalaʻala atu ʻa e ʻOfa Fonua. Ko ia pē Solo, mālō. Mālō ʻaupito ē Tali ʻa e fakatalanoa ko ē ʻoku fakahoko. Pea hangē ko ē ʻoku ne fakahoko atu ʻe Tali kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai e kiʻi palopalema mei heʻene tafaʻaki, ʻoku ʻikai ke lava ke ma fuʻu feongoʻaki loʻelahi ke ʻuhinga ke ne fanongo lelei ki ai, ka te ma feinga pē ʻo lelei taha ke lele pē polokalama, te ne feinga pē ke fanongo ki ha fehuʻi ʻe ʻoatu ki ai. Ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni Tali, ʻoku ou kole pē muʻa ke ta kamata, pea mei he fakakaukau ko ia ko e kulupu ʻa e ʻOfa Fonua. Ko e hā e makatuʻunga naʻa ke fokotuʻu ai ʻa e kulupu ko eni ʻoku ui ko e ʻOfa Fonua? Pe ko e hā e kulupu ʻOfa Fonua? Mālō ʻaupito Tali. Mālō Solo. ʻOku ou tui mahalo ē kāinga ʻoku siʻi motu mai laine ko ē ʻa Tali, ka te u, ko ena pē ʻe te hū mai pē ke fakahoko. ʻIo Tali, ko ena ʻoku ke online pē. ʻOku toutou matemate atu, ka fakamolemole ange kimaua. Kae tuku pē muʻa ke u kau atu pē muʻa he fehuʻi ko eni naʻe ʻomai ko eni meia Solo. Ko hono fakamaʻalaʻala atu ʻa e kulupu ʻOfa Fonua. ʻE Solo, ko e kulupu ʻOfa Fonua foki naʻe makatuʻunga ia mei he fakakaukau naʻa ku kau ai ki he polokalama ko eni ʻoku ui ko e kulupu ko ē ko e Tū, pe ko e Timi Usuusu. Naʻe fai ʻa e polokalama ko ē ʻa e Timi Usuusu pea naʻa ku muimui lahi mai he ngaahi polokalama naʻe fai ʻe Pita. Fekauʻaki pē mo e taumuʻa mahuʻinga naʻa ku sio ki ai. Ko e mahuʻingaʻia ʻi hotau Tonga, pea mo e pea mo e mahuʻinga ʻo hotau haʻa tuʻi, pea mo e houʻeiki. Pea naʻa ku ongoʻi leva ai ʻa e faʻahinga loto ke u kau ʻi hono mateakiʻi e meʻa ko eni. Ka naʻe lava ai Solo ke u tuʻu hake leva ʻo fakakaukauʻi, ke u ʻalu leva talanoa pea mo e tangata ko Uelenitoni Maʻu, ʻoku nofo he vahe pē taha heni ʻi ʻOkalani ni. Ke ma hanga muʻa ʻo tātānaki ange ʻa e kau poupou ko eni ki he timi usuusu, ke fai haʻamau kiʻi get together. Hangē ko e maʻu ʻa e kakai naʻe kamata e kiʻi polokalama ko eni naʻe fai ai Sune. Fai ai Sune ʻaho 20 ko ē ʻo Sune naʻe fai ai ʻemau kiʻi polokalama. Ko ʻemau get together pē mo e siʻi kāinga, fāmili, ko e hai fua pē kakai naʻa nau ʻi ai he ʻaho ko eni. Ko e fakamahuʻingaʻi ʻa e taumuʻa, pea mo e ngāue naʻe fai he tamaioʻeiki ko eni ko Pita Pua, ʻene malangaʻi ʻa e mahuʻingaʻia hotau haʻa tuʻi, pea mo hono ngaahi kaveinga. Kae kehe, ka ko e naʻe taumuʻa foki ʻi he foʻi fakakaukau ko eni ko e moʻoni mo e totonu. Pea fai leva Solo ai ʻa e kiʻi fakakaukau ʻo fokotuʻu ʻa e kiʻi kulupu ko eni, pea naʻe ʻi ai pē mo hono kau mēmipa, hono kōmiti. Kōmiti. Ka ko e kiʻi fakakaukau ʻo e kiʻi kōmiti ko eni naʻe kamata pē ia ʻe au pea mo e tokotaha ko eni ko Uelenitoni Maʻu. Ke fakakaukau ke fokotuʻu ʻa e kiʻi meʻa ko eni. Pea toki tānaki mai he faifekau mei ai ʻa e foʻi fakakaukau, ʻomai leva ai ʻa e foʻi toko ua, ke tokoni mai ki he kiʻi kōmiti ko eni. Ko e kiʻi kōmiti ʻa naʻe toki tānaki mai ki ai ʻa Vāhoikona, pea mo Princess ʻOhai Kulo. Pea ko e lava leva mau kamata mai mei he kiʻi taimi ko eni ʻo fai mai ʻa aʻu mai ke mau fai ʻa e kātoanga fakamanatu ʻo e tuʻu fonua ko eni, naʻe fai ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki ko ē ʻi Pouono. Pea, ko e ʻosi mai ko ē ʻa e mau kātoanga ko ia ʻe Solo. Naʻe ʻi ai kiʻi maumau fakatekinikale naʻe hoko, he mau feohi ko ia naʻe fai. ʻOku, ʻe Solo ko e hangē ko e, naʻa ku sio ʻaneefiafi he kiʻi laivi naʻe fai ʻe Mr. Ai. Pea mo ʻene foʻi lea mahuʻinga naʻa ku mahuʻinga ia he lea naʻe fai Mr. Ai ʻaneefiafi. Fele ʻa veve ia ke ʻomai. Fele ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku lolotonga ʻuakai mai e pātoa ke. ʻOku ou fakamoʻoni lahi ʻaupito ki he lea naʻe fai Mr. Ai. Fele ʻa veve ke ʻomai pea ko e ke tau toe ʻomai veve ke hā, ke tau toe kavahia ai pea, ka ke Solo. Loloa ʻeku talanoa ki ai. ʻAi, kau tui pē naʻa toki ʻi ai ha taimi ʻe toki fakamaʻalaʻala atu e meʻa ko eni hono kotoa. Kae foki muʻa ʻeku talanoa ki hoʻo fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe makatuʻunga ai e kiʻi kulupu ko eni ko e ʻOfa Fonua. Pea fai foki ʻa e kiʻi felongolongoaʻaki ko eni Solo he vā ʻo e kau mēmipa pē ʻo e Tū Nuʻusila. Ka ko e foʻi meʻa fakapulipuli taha ko ē naʻe makatuʻunga ai ʻa e maumau ko eni Solo. ʻOku ou tui kapau te u ʻoatu he ʻea. Pea kapau ha taha te ne fehuʻi te u toki lava pē ʻo ʻoatu. Ka ko hono moʻoni, kapau te u ʻoatu, ʻe toe lahi ange e longoaʻa, pea mo e taʻefemahinoʻaki. ʻE Solo. Ka tuku pē ke u kolosi nounou, ke fai mo tau aʻu ki he foʻi makatuʻunga ko ia. Naʻe fai ai ʻa e fakakaukau, ke fokotuʻu e meʻa ko ē ko e ʻOfa Fonua. Ē? ʻA ia naʻe fai ko eni e longoaʻa ko eni he kōmiti ʻa Nuʻusila ni pea mo e meʻa ko ē naʻe hohaʻa ki ai e kau poupou. Ko hono moʻoni Solo naʻa ku fifili lahi fakamanavahē. Ē? Naʻa ku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku fai ai e longoaʻa. ʻUluaki pē Solo ko e longoaʻa, kapau ko e longoaʻa naʻe ʻi ai ha paʻanga ʻa e kōmiti tuʻu ʻa Nuʻusila ni pe ko e kakai ʻo Nuʻusila ni ke fai ai ha longoaʻa. Ē? Pea ua, kapau naʻe toe ʻi ai mo ha kakai kehe naʻe, ka ko e foʻi mahuʻinga taha naʻe tonu ke fai ha longoaʻa ko e paʻanga. Ka ʻoku hangē ko ʻeku fakatalanoa Solo, kapau te u toe tānaki mai mo e veve ko eni ko ē naʻa tau sītuʻa mei ai, ko e meʻa ʻoku lolotonga mataʻā mai ki ai e pātoa he ʻaho ni. Ka ko e talanoa. Fai mai ki he ʻaho 23 ko Tīsema. ʻE tali kau kiʻi ʻeke pē muʻa tali. Ko au pē naʻe fakakaukau ko eni. Naʻa ku fokotuʻu ange ki he kiʻi kōmiti. Ke nau ʻoange ʻa e fakakaukau ko eni kia Vāhoikona. Ke fetuʻutaki muʻa ki he faifekau, ke ne join mai ki heʻemau group chat ko ē ʻemau kōmiti. ʻOku fuʻu lahi e longoaʻa. Pea ko e longoaʻa ko eni Solo ʻoku tāpalasia pē hoku sino. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo mai he kakai ko e hā e moʻoni, moʻoni, moʻoni e meʻa ʻoku fai ai e longoaʻa ko eni. He kapau ʻoku fiemaʻu ha taha ke u huaʻi atu he ope, meʻa tauʻatāina ha taha. Ka ko ʻeku sio ko ē ki ai Solo. Ka u fai leva e fakakaukau ko eni ʻo kole ki he kiʻi kōmiti, mo ʻeku fakamolemole leva kia Vāhoi ke fetuʻutaki ki he faifekau. Pea naʻa ku ʻohovale ʻaho 23 ko ē ʻo Tīsema, ʻoku tatangi ʻeku telefoni ko e join mai e faifekau ʻemau group chat ko eni. Pea leva ʻemau talanoa mo e faifekau, fekauʻaki mo e meʻa ko eni ʻoku fai ai e longoaʻa. ʻOku toki fakamahino mai leva he faifekau mei heʻemau talanoa ko eni, ʻeku lea ange he faifekau, ko e meʻa kotoa ko eni ko e meʻa naʻe fokotuʻutuʻu he kōmiti. Ko e fakataha naʻe fai, pea naʻe sea ai ʻa Kalaile Sipi. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha taha he kau mēmipa ʻo e kōmiti naʻe toe mole mei he fakataha ko eni, naʻa nau ʻi loto kotoa he fakataha ko eni. ʻO fakamāʻopoʻopo leva ai ʻe Kalaile ʻa e fokotuʻutuʻu ngāue ko eni naʻe fai, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai e longoaʻa ko ē ʻa e kōmiti tū ko eni ʻa Nuʻusila ni. Kae tuku muʻa e foʻi veve ko ia mo e fakapiko kau ʻalu ki he tafaʻaki ko ē naʻe fai ai ʻemau fakataha mo e faifekau. Pea naʻe fai leva e faifekau ʻene kole fakamolemole mai kiate au, ko ʻene toki ʻilo eni naʻe fai e fakataha. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ki he ope ke mou fanongo lelei, pea mou muimui lelei he talanoa te u fai. ʻA eni pē, naʻe fai e fakataha pea naʻe toki lea mai ki he faifekau, Palesiteni, ʻikai ke u ʻilo naʻa mou fakataha e kōmiti ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho. Pea u talaange, Palesiteni, pea u talaange ki he faifekau, faifekau, ʻikai ke u ʻilo au ia pe ko e hā ha meʻa te u fai tuʻutuʻuni toko taha ko e fuʻu meʻa fakatokolahi eni. Ka ko e meʻa kuo poini mai ko ē kiate au, pea sai, ka hoko atu muʻa ʻeku talanoa. ʻO fai ai ʻemau talanoa ko eni ʻo femahinoʻaki mo e faifekau, fakalelei e ngāue pea naʻe foʻi fekau mahuʻinga ʻe ua, naʻe ʻomi he faifekau kiate au Solo, ke fai ʻaki e ngāue ko ē naʻe tū ʻa Nuʻusila ni. ʻUluaki foʻi fekau naʻe ʻomai he faifekau kiate au. Foki mai mo hoʻo kōmiti ki loto, ʻo tānaki e ngāue, fai e ngāue ke aʻu ki Nōvema ʻo e taʻu ni. Pea u talaange he faifekau, fakamolemole faifekau, ke u foki atu ʻo fai e ngāue ʻi hoʻo tuʻutuʻuni. Pea ua meʻa naʻe kole mai ki he faifekau kiate au, he naʻe, ko ʻemau polokalama ko ē Sune naʻe kiʻi fokotuʻu naʻe ʻomai mei he kakai kiate au, ʻai muʻa ha peesi tū ʻa Nuʻusila ni. Pea ko au pē naʻa ku fetuʻutaki hangatonu Solo ki he faifekau ki Nuʻusila, ki ʻAositelēlia, ʻo u kole talaange faifekau, ʻikai ke u loto ke fai ha peesi ʻa Nuʻusila ni. Tuku pē ke mau peesi taha pē ki he peesi usuusu. Pea tali e faifekau e fokotuʻu ko eni, pea ko ʻene toe lea naʻe fai mai kiate au heʻemau fakataha ko ē ʻaho 23 ʻo Tīsema. Palesiteni, liliu hoʻo tuʻutuʻuni ʻai ha peesi ʻa Nuʻusila na. Pea u tali lelei e tuʻutuʻuni ʻa e faifekau, pea u talaange faifekau, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e meʻa ʻoku ke kole. Pea kuo pau ke fai ʻe ʻai leva foʻi peesi tū ʻa Nuʻusila ni. Pea u fai leva ʻa e, he taimi ko eni Solo ʻeku kiʻi kole, ʻi ai ki he kōmiti kia ʻOhai, pea mo Vāhoi Kona, ke faʻu ha peesi tū ʻa Nuʻusila ni ke tānaki ai e kakai ʻi he fakaʻamu naʻe fai mei he faifekau. ʻI he taimi ko eni naʻe fatu ai ko ē ʻa e kiʻi peesi ko eni ʻe Solo. Naʻa ku mahuʻingaʻia au hoku loto ʻi he fakakaukau ko ia naʻa ku fakaafeʻi mai Taʻahine Pilinisesi ʻi he ʻaho ko eni tū ʻa Nuʻusila ni. Pea naʻa ku fakaʻamu au ke foki kotoa muʻa, ha faʻahinga ngāue pē. Pea kapau ʻe ʻaho ka fili lakanga. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻave ha lakanga taupotu taha ʻi he kōmiti, ʻi he tū ʻa Nuʻusila ni. ʻE fakafoki ia ki he Fale Houʻeiki. He ko e moto ia pea mo e ngāue ʻoku mau fai. Ko hono teke ʻo Haʻa Moheofo. Ē? Ka naʻe ʻi ai leva e fakakaukau ko eni ʻa au Solo pea u fokotuʻu ange leva ki he kōmiti. Faʻu ʻa e foʻi peesi usuusu ko ena ʻa Nuʻusila ni, kae ʻoleva hono hingoa. ʻOku ou fakaʻamu ke ō fai ha aʻu ki he Taʻahine Pilinisesi ʻaki ha failotu. Pea ʻave mo ha tohi kole ki ai ke ne ʻai mai ha hingoa e peesi ko eni. ʻUhinga ko e Taʻahine Pilinisesi ko ʻAsiuli Tapu, ko ia naʻe fakafakalāngilangi homau ʻaho. Pea fai mai e kiʻi fononga, ko e kiʻi vahaʻa taimi nounou pē eni ʻe Solo. Mahalo naʻe uike pē ʻe ua, kuo maʻu hake e kiʻi tohi ʻa Vāhoi Kona ʻi he loto peesi ko eni ʻemau chat room, ʻe ʻalu ʻo fai ʻene ʻeva ki he Taʻahine Kuini. Pea ko ʻeku tuku hua atu ai pē au heʻemau kiʻi meʻa ko ia kia Vāhoi, Vāhoi. Kapau te ke lele atu ki he Taʻahine Kuini, ka ke fakamolemole. Fakalaulaunoa atu ki ai naʻa maʻu mai ha kiʻi hingoa e peesi tū ʻa Nuʻusila ni, naʻe fakaʻamu ki ai ʻa Pita Pua. Pea ʻoku ou tui pē naʻe mamata pē taha kotoa ki he peesi ʻofa fonua, pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe naʻe ʻosi upload hoko ai e tā eni ʻo Vāhoi, pea mo e Taʻahine Kuini. Ko e ʻuhinga pē ko ʻemau maʻu faingamālie ia ke maʻu ai e hingoa ko eni. Pea naʻe malava leva ʻe Solo ke ʻomai e hingoa ko eni, ko e ʻOfa Fonua. Ka ko e foʻi hingoa ko ē naʻe ʻomai ko e Tū ʻOfa Fonua ʻo Aotearoa. Ko ia. Ē, pea ko e, ʻa ia ko e ʻuhinga, naʻe ʻikai ko e ʻuhinga mai ia ke hangē ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻi ai ko e timi usuusu, ko e timi usuusu. Naʻe ʻomai ia mo hono ngaahi fakaikiiki Solo ko e fakakaukau ko eni. Ko e tū, ko e toʻo ia mei he Tohi Tapu. Ko ia. Pea te tau lava pē Solo ʻo fakalea e foʻi lea ko eni. ʻEiki ʻOfa Fonua. ʻUhinga kia Tupou ʻUluaki. Pe ko e ʻuhinga kia Sīsū. Ko ia. Naʻe taumuʻa pehē mai e foʻi hingoa ko eni mo hono ʻomai, mo hono fakaikiiki. Pea naʻa ku fiefia lahi ʻaupito he meʻa ko ē naʻe ʻomai. Ka ʻi he taimi tatau pē Solo te u talanoa pē ke mahino. Ko e aʻu mai ko ē e hingoa kiate au, naʻe aʻu mai e hingoa kiate au he Mōnite. Ko ia. He ko e ʻaho ia naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Vāhoi ko ē ki he Taʻahine Kuini. Pea aʻu mai e hingoa, pea kuo kamata ke fokotuʻu hake e hingoa, pea ʻauti mai leva pea mo e peesi ko eni ki tuʻa. Taimi tatau ʻauti mai ko ē e peesi ko eni ki tuʻa, naʻe Falaite pē ʻo e uike ko ia, naʻe ʻikai ke, ʻikai pē ke ongoʻi ʻa e longoaʻa pea mo e meʻa ko ē naʻe hoko he loto fale Tū, he taimi naʻa ku taki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e malona hifo ki lalo e longoaʻa. ʻOku toe tuputupulangi ange Solo ʻa e longoaʻa ʻi he taimi ko ia. Ka u fakalongo pē mo hoku loto mo ʻeku fakakaukau, fai pē ʻeku faleʻi ki he kōmiti, tau fakalongo pē ʻo fanongo pē pe ko e hā e longoaʻa ʻoku fai. Pea hangē ko ʻeku talanoa Solo, naʻe aʻu mai ki he Falaite pē ʻo e uike ko ē naʻe maʻu ai ko ē ʻa e hingoa ko eni. Ne fai ai e polokalama ʻa e faifekau, pea naʻa ku toki maʻu pē ʻa e kiʻi foʻi polokalama, kuo ʻosi e polokalama. ʻA e lea ni naʻe haʻu mei he faifekau he ʻaho ko ia. Kōmiti motuʻa, mavahe ki tuʻa. Ko ia. Kau lāunga mo e kau fakaanga, mavahe ki tuʻa. Ko e mafai pea mo e fai tuʻutuʻuni ki he Tū he ʻaho ni, ki hono puleʻi ʻo e Tū ʻa Nuʻusila, te u foaki ia kia Hāmala, pea mo Kalailesipi. Pea ko e tupuʻanga ia e kiʻi foʻi hingoa ko eni ʻe Solo, ʻa e ʻOfa Fonua. Pea ʻoku hangē ko e talanoa ʻoku ʻave holo, pea mo e longoaʻa ʻoku fai Solo. ʻOku pehē nai ia, ʻoku ou ʻalu au pe te u mavahe au, pea mo ha kakai ʻo fokotuʻu e ʻOfa Fonua. ʻOku ou fakamolemole atu heni ʻi Nuʻusila ni kātoa. Ko ia. Fakamolemole atu he tangataʻi fonua Nuʻusila, naʻa ke tuʻu mai ke ke poupou he Tū. Naʻa pehē ʻoku ou tuʻu ʻo ʻalu mo ha kakai, pe te u mavahe mo ha kakai, pe te u hanga ʻo maumauʻi ha meʻa. Ka naʻa ku fai he founga totonu, ko e ʻuhinga ko e tuʻutuʻuni pē eni naʻe fai mai ʻe he faifekau. Pea neongo ʻoku ou mavahe ki tuʻa mei he kōmiti, ko e mavahe mei he kōmiti. Ko ia. Ka ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ku mahuʻingaʻia ai, ko e foʻi hingoa ko ē naʻe ʻomai, ke u pukepuke ia, ʻo fakatahatahaʻi ha kakai ʻoku nau fie ʻofa fonua. Pea ʻoku ou tui pē Solo, ko e fie fakamahino pē ia ki he kau fanongo he ʻaho ni. Ko e foʻi hingoa, ko e ʻomai ia mei he feituʻu ʻoku tau hanga teke. Tau teke ʻa Haʻa Moheofo. Pea ko e hingoa ʻa Haʻa Moheofo ʻoku ʻomi. Pea hanga leva he kakai ko eni ko eni naʻe fai longoaʻa, mo e ngaahi fanga kiʻi manuva ko eni he Tū ʻa Nuʻusila ni. ʻO pehē kuo ou ʻalu au ʻo fokotuʻu ʻeku group foʻou. Ka, fakamolemole atu ki he ope, hala ia. Ko ia. Foki ki heʻeku talanoa ko e tuʻutuʻuni ena ʻa Pita ke fokotuʻu e peesi ko eni. Ko ia. Fokotuʻu leva e peesi, feinga leva au hoku lelei taha ke fekangāueʻaki pea mo Haʻa Moheofo. Ke fai hano hingoa, pea nau kei ō mai ʻo muʻomuʻa kae fai pē ʻeku teke kinautolu. Kae kehe, ko aʻu mai e ka tuʻunga, ʻoku ou ʻi tuʻa mo e hingoa, pea tala ia ʻoku ou mavahe au mo ha kakai, pea ʻoku ou toe ʻalu ʻo fokotuʻu peesi foʻou. Ka, ʻoku toe pē Solo mo hono ngaahi momona ʻona e meʻa ko eni naʻe ʻomai. Ko ia. ʻA e hingoa, pea mo e ngaahi akonaki naʻe ʻomai mei ai. Ka ko e ngata pē ia kiate au mo e kōmiti, mo hai ʻoku fai e ʻofa fonua. ʻOku ou tui Tali, mālō e, mālō ko e kiʻi fakamālō ala pē ia Solo, ke u lava ke u ʻoatu kia koe he houa ni, pea kapau pē ʻe toe ʻi ai ha fehuʻi mei ha kakai, pea te u lava pē ʻo tali atu Solo, mālō. Ko ia, ko e meʻapango pē foki, ko e ʻikai ke ongo lelei atu ʻa e lea mei he tafaʻaki, ko e ʻuhinga ke lava, ʻoku lahi pē tali e ngaahi fehuʻi. ʻOku ou fakaʻamu pē ke lele pē ʻeta fakamatala pea mo hono fakamaʻalaʻala. Pea mo feinga pē ke mono atu e ʻū fehuʻi, ko e ʻuhinga ke lava ke ʻosi pē ko e talanoa kuo lava ʻo mahino lelei ʻaupito e ngaahi fehuʻi ko eni ki he tūkunga ko eni e kakai. ʻOku ou fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke u ongoʻi au e lea ʻa Solo. Ko ia, ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ke ongo lelei. ʻOku fēfē taimi ni, ʻoku ongo atu pē ha meʻa hoʻo fanongo ki ai? Ko e tali te u feinga pē ke u ʻoatu ʻa e. ʻOku leʻo lahi e lea ʻa Solo, ko e tafaʻaki, ʻoku ʻikai ke u lava au ʻo pick up ʻo e. Ke u fanongo ki haʻane fehuʻi. Ko e, ʻe sai pē tali ko eni kau feinga pē ke vakai, ʻoku ou ʻilo pē mahalo ko e palopalema mei he, kapau ko ha taha ʻoku ke ofi atu masi he feituʻu ko ena ʻoku ʻi ai ʻa Tali pea ke kiʻi tokoni atu ki ai ke lava ʻo ʻoatu ha kiʻi telefoni ʻe taha ke lava ke sio ai he live, naʻa lava ke fanongo ʻa Tali ki he fehuʻi. Solo, Solo, ʻio, Solo, talanoa mai leva taimi ni ko eni ʻoku maʻu, ē? ʻOku lava fanongo mai taimi ni? ʻIo, ʻoku ou fanongo lelei atu taimi ni Solo. ʻO, mālō. Kiʻi tuku maʻu ai e setting ko ia. Kau ngā kau feinga. Sai, ko e meʻa taha ko, kimuʻa ke ta hoko atu ʻe Tali ko fakaʻamu pē ke ta talanoa pē mo ta ʻalu pē mo e kau mo e ngaahi fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai, he ʻoku lahi ʻaupito. Ke ta fakamaʻalaʻala pē fanga kiʻi fehuʻi. ʻOku ou tui ʻe ʻosi e foʻi taimi ko eni ʻeta polokalama, te ta lava pē taua ʻo fakamaama kātoa e ngaahi issue ko eni ʻoku lava ke fai ki ai e talanoa. Ka kimuʻa ke u ʻoatu ʻa e fehuʻi ʻuluaki, ʻa e fehuʻi ko eni ke ta hoko atu ki ai, ʻoku ou fiemaʻu pē naʻe fehuʻi naʻa ne tala mai kiate au ʻi loto, pe naʻe ʻilo nai ʻe he faifekau Pita Pua ʻa e polokalama ke ʻuhinga ke kau mai ka ʻoku ou loto pē ke fakamaʻalaʻala atu ko e taimi ko ē naʻe fai ai e fetuʻutaki mai ke fakahoko e polokalama ko eni, ko e ʻuhinga ko e kautaha ongoongo ko eni ʻoku lēsisita ʻi Nuʻusila ni ko e kautaha ongoongo. Pea ko e leva homau fatongia ke fakahoko ʻi he tafaʻaki ko eni ke fakapapauʻi ʻoku māʻopoʻopo ʻa e meʻa ko eni pea toki fai e polokalama. Naʻa ku ʻosi fakahoko pē fetuʻutaki ki he faifekau ʻo fakahoko ki ai e polokalama ko eni. Pea fakaafeʻi pē kapau ʻoku fie kau mai. Ka naʻe fakahoko mai pē faifekau Pita Pua. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ko e meʻa ʻoku tau feinga ki ai ko e, naʻa ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e transparency. Ko e ʻata ki tuʻa, ko e meʻa ia ʻoku tau feinga ki ai, pea ne tala mai fakaʻofoʻofa e polokalama ke fakahoko e polokalama ia. Ka toki ʻi ai ha meʻa ia ke toki fakaleleiʻi mei he tafaʻaki, ʻe toki fakahoko ia ʻamui. Pea ko ia ai ʻoku ou tali atu e fehuʻi ʻuluaki ko ia. Ko e fehuʻi eni ʻe Tali ʻoku ʻomai ko eni, ʻoku ou tui te ke lava pē ʻo sio he screen ʻoku ʻasi atu ai, ko e ʻeke mai he tokotaha ko eni, ko e palesiteni mālōlō ko ē he tū, pe naʻe tuli koe, pe ko hoʻo mālōlō pē koe, pe ko hoʻo mālōlō pē ʻa koe. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga mai, pe naʻe siʻi tuli koe mei he palesiteni, pe ko hoʻo mālōlō pē ia ʻa volunteer pē ʻa koe. ʻIo, fakamolemole pē Solo kae tuku pē ke u tali atu e fehuʻi ko eni. Ko ia. Hangē pē ko ia naʻa ku tui pē ko e taimi ko ē naʻa ku fakamaʻalaʻala e meʻa ko eni, naʻa ku ʻosi fakahoko atu pē ai. Ko ia. Ko e ʻosi ko hono maʻu mai hingoa. Ko ia. Pea naʻe polokalama ʻaho Falaite ʻo e uike ko eni naʻe fai ai ko e polokalama ko eni. ʻI he ʻuluaki uike eni ʻo Sānuali. Ko ia. Ko e foʻi fai tuʻutuʻuni mai pē ʻa e faifekau, kōmiti motuʻa mavahe ki tuʻa. Ko ia. ʻOku ou tui pē ʻoku tali atu he foʻi fehuʻi ko ia, Ko ia. ʻe tokotaha ko eni ʻoku tokanga mai ki he foʻi fehuʻi. Ko mavahe ki tuʻa, ʻoku ʻikai ko haʻaku ʻalu, pe ko haʻaku fakafisi. Ko e meʻa pē naʻe fai tuʻutuʻuni mai ki ai e faifekau, mavahe ki tuʻa, ko e mafai kuo ʻave kia Kalaile pea mo Haʻamoa. ʻOku ou tui pē ʻoku maama atu pē fakakaukau ʻe Solo. ʻA ia ko e hā e ʻuhinga, ko e fehuʻi eni ʻe taha ʻoku ʻomai, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻave ai e mafai ia kia Kalaile pea mo Haʻamoa, ʻe Tali? Mālō Solo. Fakamolemole atu pē ki he tokotaha fehuʻi ko eni. Ko ia. ʻOku ou tui pē ko e tali pē eni te u ʻoatu kia koe, ʻa e foʻi fai tuʻutuʻuni mai ke u mavahe ki tuʻa. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ki heʻeku fifili ko e hā e ʻuhinga kuo ʻave ai au ki tuʻa. ʻAfio mai ʻEiki Solo, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā e ʻuhinga kuo ʻave ai au ki tuʻa. Ko ia. Ka ko hono poini atu ko ē kiate au ko e hā e ʻuhinga ʻave au ki tuʻa, ko e longoaʻa ko ē ʻoku fai he loto fale ʻo e Tū Nuʻusila. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē eni Solo. ʻOku toki haʻu māmālie kiate au e ngaahi fakakaukau ko eni. ʻOku ʻeʻa mai meʻa ko ē ko e fiemaʻu mafai he loto fale ko eni. Ē? Pea naʻa ku tukulolo Solo ke u fai e tuʻutuʻuni ʻa e faifekau, mavahe ki tuʻa. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻaku lea, ʻikai toe ʻi ai haʻaku toe fakafepaki atu ki he foʻi tuʻutuʻuni. Meʻa pē naʻa ku fai Solo. Toʻo e hingoa ʻalu mo ia fokotuʻu ʻaki, ke ʻuhinga ke ō mai ki ai e kakai ʻoku nau ʻofa fonua. Ko hai ʻoku ʻofa fonua, pea ke hū mai kau he peesi ko eni, pea mo e kulupu ko eni. Mai Solo ko ʻeku tali pē ia ki. Sai ia ka, ʻo ka kiʻi feʻunga e fehuʻi ka ta hoko taua ia he ta polokalama ʻe Tali, ʻoku ou tui, ka ta toki fakamonomono atu pē ha fanga kiʻi fehuʻi ʻe ʻomai mei he kāinga, ko e koloa pē ke ʻosi ange ʻoku ta fakapapauʻi pē ʻoku maʻalaʻala ai. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku mahino kiate au, ko e ʻofa fonua, naʻe ʻikai ke toki fokotuʻu ia he ʻosi he taimi ko ē naʻa mou mavahe ai. Ko e ʻofa fonua, ko e konga pē ia e palani naʻe fakahoko mo e faifekau ke fokotuʻu ha kulupu ʻi Nuʻusila ni, pea naʻe toki fai ai pē hoʻomou fetuʻutaki ki he Pilinisesi, ʻo ne hanga fakahuafa ia ko e ʻofa, ko e Tū ʻOfa Fonua ʻa Aotearoa. ʻOku tonu ʻeku maʻu ai ʻe Tali, ē? ʻIo, ko hono moʻoni ʻoku tonu hoʻo maʻu ʻe Solo. Ko e ʻuhinga he, ko e foʻi fekau ko ē naʻe fai mai kiate au, naʻe fai mai ʻaho 23 ko Tīsema. Tīsema. Ke fokotuʻu ke ʻai ha peesi ʻa Nuʻusila ni. Ko ia. He ko e, mahalo ko e meimei kotoa ngaahi fonua ʻikai ke u maʻu ki ai ka ʻoku ou ʻilo ko ʻAmelika. ʻOku ʻi ai pē ʻa e peesi usuusu ʻa ʻAmelika. Ko ia. Ka naʻa ku faʻamu foki au ʻoku toe fai ha peesi kehe, mau nofo taha pē peesi pē taha ke lava pē he kau takimuʻa ko ē ʻo e feohiʻanga ni. Ko ia. ʻO control ai e kakai ai. Pea ko e foʻi tuʻutuʻuni mai ko e faifekau kiate au ke fokotuʻu ha peesi ʻa Nuʻusila ni. Ko ia. Kau fiefia ke u tukulolo fai e fekau ʻa e faifekau. Ko ia. Pea ʻuhinga ia naʻe fokotuʻu ai e foʻi fakakaukau ia ʻi Sānuali ko e hingoa e peesi. Toe taimi tatau pē ʻi Sānuali, fai mai ai e foʻi tuʻutuʻuni ko ē ke u mavahe mei he kōmiti. Mahalo ko ia pē Solo. Ko ia. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu leva ko ē he taimi ni, naʻe makatuʻunga pē ia hono faʻu ʻona ia ʻofa fonua, ko e taha pē ia ʻa e kulupu ko ē ʻa e Tū. Ko e taimi ko ē naʻa mou mavahe ai Tali, ʻoku mou kei ui pē homou kulupu ko e Tū ʻOfa Fonua ʻo Aotearoa, pe ʻoku mou fakanounou pē ʻo ui ko e ʻofa fonua. ʻIo, ʻe Solo, ko e foʻi konga ko ē ki he Tū ʻe Solo te u talanoa maʻa pē mei hoku loto, meʻa ko ē naʻe hoko. Ko e taimi ko ē naʻe tuku ai au ki tuʻa pea mo e foʻi fakamaʻalaʻala ko ē naʻe ʻomai ko ē foʻi hingoa, ko e Tū ʻOfa Fonua. Pea ʻe haʻu leva e fai ngaahi ʻuhinga pē ko e timi usuusu ʻofa fonua. Ko ia. Ka ki he fakamaʻalaʻala ko ē naʻe ʻomai kiate au ko e ʻEiki ʻOfa Fonua. Ko ia. Ē? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga mai ke timi usuusu ʻofa fonua. Pea ko e moʻoni pē Solo hoku. Ko e mamahi naʻa ku inu. Ē? Ko ia. ʻA e mamahi ko ē naʻa ku inu ko ē he meʻa ko ē naʻe hoko. No tāpalasia au Solo, pea aʻu ki he tuʻunga ʻoku aʻu ʻi ngaahi fakamanamana. Pea ʻoku aʻu pē ʻe Solo ki heʻeku loto Messenger ko ʻaku hono kape au ai. ʻIkai ke fai pē he Facebook ʻa, ʻoku aʻu pē ʻo kape mai pē ki heʻeku loto Messenger, pea ʻoku ʻikai ke u. Solo, ʻoku hangē ha meʻa noa kiate au taumani ʻoku ʻi ai ha maumau ʻe hoko ai Solo. Ko ia. Pea ʻoku haʻu leva e faʻahinga loto ko eni kia au Solo, ke u toʻo ʻe au e foʻi konga ko e Tū ʻi muʻa. Ko ia. Toʻo ʻe au ia e Tū ko ē ʻi muʻa, ka ʻai pē ʻa e ʻofa fonua ia. Ko ia. He ko e ʻuhinga he ko e ʻaki pē Solo foʻi ʻuhinga ko eni. ʻOku lahi hono ʻave halaʻi ʻo pehē, ʻoku ou toe ʻalu au ʻo fokotuʻu ʻeku timi Tū foʻou. Faʻa pē au ia ke taha pē timi Tū ʻa Nuʻusila ni. Ko ia. Ē? Pe ko hai ʻoku ʻange ʻe he faifekau ki ai mafai ko ē ki he timi Tū, pe ko e timi Tū pē ʻa Nuʻusila ni. Ko ia. ʻAlu pē au ia, ʻai e ʻofa fonua, ko e kulupu mavahe ia. Ko ia. ʻA ia ko hoʻo ʻuhinga ʻe Tali ʻoku ʻikai leva ke mou toe kau moutolu ia ʻi he Tū. ʻOsi mavahe leva moutolu ia taimi ni mei he timi Tū, kuo mou nofo pē moutolu ʻi he ʻofa fonua. ʻIo, ko ʻeku tali ki ai Solo ʻio. ʻOku mau mavahe mei he timi Tū, ko e ʻuhinga ka ʻai pē ke timi Tū pē taha. Pea ko e timi ʻofa fonua, pea ko e kulupu ko e ʻofa fonua, ʻoku ʻi ai mo hono ngaahi taumuʻa ngāue ia ʻoʻona, ke na kehekehe naua ia, ʻi he tuʻu fakangāue. Ka ko e foʻi tui ko ē mo e taumuʻa ko ē ʻoku fai ki ai e fononga, ʻoku ʻikai pē toe kehekehe ia Solo. Ko ia. Kātaki Tali ka ta hoko atu muʻa ki he taumuʻa ngāue ko ē ʻa e ʻofa fonua. Ko e ʻuhinga foki he ko ʻeta polokalama ʻoku ou fakaʻamu ke ʻosi ʻeta polokalama he ʻaho ni, ʻoku mahino lelei ki he kakai ʻa e ʻofa fonua. Pea lava leva ke toki fai tuʻutuʻuni leva e kakai ki heʻenau anga ʻenau vakai ki ai, mo ʻenau kau atu ki ai. Ko e hā e taumuʻa ngāue, ʻoku ʻi ai ha taumuʻa ngāue fakapolitikale ʻa e ʻofa fonua, pe ko e Pe ko e hā e faʻahinga taumuʻa ngāue ko ē ʻoku mou palani ke fakahoko ʻe he ʻOfafonua? ʻIo, ʻe Solo, ko e fehuʻi mahuʻinga ʻena ʻoku ke ʻomai. Hangē ko ia ko e loto fale ko ē ʻo e tū ko ē ʻoku maʻu eni ki ai. ʻOku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo poupouʻi ʻa e fakakaukau ko ē ke tokoni ki he masiva. Pe ʻoku hala ʻeku fakalea, ka ko e foʻi fōtunga naʻa ku sio ki ai. Hangē ko eni ko hono fakaangaʻi ʻa e tokoni ko ē ʻoku fai he PATOA, he fefine ko Tilila, pe ko hai, ʻikai ke. ʻA ia ʻoku ʻikai ke natula pehē ʻa e tū ia. Ke tuʻu hake ʻo tokoniʻi ha taha pe hā. Ko e natula e tū ia, ko e foʻi fakamaama ʻa e kakai ke nau ʻā ʻilo ʻa e moʻoni mo e totonu, ē? Ko e mau ʻunu mai ko eni ko ē ki he ʻOfafonua, ʻoku mau toʻo mai mautolu e foʻi fakakaukau, ʻoku na kiʻi kehekehe siʻi pē pea mo e fakakaukau ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Tilila mo e PATOA, ke ō ki Tonga langa e hā, mo e hā, ʻikai. Ko e tuʻu ko eni, ʻosi ʻi ai e foʻi container ʻe ua ʻa e ʻOfafonua kuo ʻosi Tonga ia. Ko ia. Pea naʻa mau kamata mai mautolu ʻi Sānuali, ʻaki eni hono tuʻuaki atu e maama ʻuhila. Ē? Tuʻuaki ʻo, ka kuo ʻosi lava leva eni ʻo fai e foʻi tufa ki he ongo ʻapisiasi ʻe ua ʻi Kolonga pea mo Afā. Ko ia. ʻOsi fakakakato ʻenau fiemaʻu ʻenau ʻuhila. He ko e ʻi ai pē hono kiʻi founga Solo. Ko e tala pē kia nautolu, pau ke ʻomai ʻenau savea, mai, pea ʻalu atu pē mo e tokotaha ʻi Tonga, ʻoku mau fakaʻamu pē ke ne fai ʻemau ngāue ai. Pea ne siʻi loto tō pē tokotaha ko eni, ko e tokotaha ni ko Tāpinga Lavemaau. Ne siʻi loto tō pē ke ʻalu ʻo fai e kiʻi ngāue ko eni. Mahalo ko haʻane sio mai ʻana ki he tafaʻaki ʻoʻoku mo hono hoa mo e fāmili, ʻo lava ai ʻo ʻalu ʻo fai e kiʻi ngāue. ʻIkai ke, ka ʻoku ou fakamālō kia Tāpinga, ʻi heʻene fie kau mai ʻo fai e kiʻi ngāue ko eni, ʻo ʻalu ʻo fakakakato mai e tafaʻaki ko eni. ʻA ia kuo lava e foʻi falelotu ʻe ua ʻe Solo. Ko e falelotu hono tolu mau kei lolotonga tali ki ai ko e falelotu Penitekosi Nukunuku. Naʻe tuku hake pē ʻa e foʻi tuʻuaki ko eni pea confirm mai mei Nukunuku. Ka ko e falelotu foʻou eni ia. Falelotu ko eni ko e toki langa pē ia ko ē. Pea ʻoku nau, ʻe mahalo naʻa toki maau ʻenau ngāue ki he uike kahaʻu, ʻa e lahi e maama ko ē ʻe fiemaʻu. Pea fakakakato leva mo e mau ngāue ko ia, ko hono tolu ʻaki ia ʻo e fakakaukau ko eni ʻe Solo. Pea ko e toenga leva, naʻe ʻi ai mo e kiʻi fetuʻutaki mai pea mei he kiʻi finemotuʻa faiako mei he kolisi puleʻanga ko eni ʻa e Tonga Side School ko eni Nukuʻalofa. Naʻe fetuʻutaki mai ko e ʻuhinga ko e kiʻi luva matapā mo e kiʻi tutulu ʻasi mei he ʻato. ʻO mahalo ko e mālohi pē ʻa havili heʻene puhi, pea naʻe fai pē ʻa e fakaʻamu ki he fefine ko eni ke fakakakato mai pē ʻa e fanga kiʻi fiemaʻu, ko e mau lava ke mau sio atu ai, ko e hā e lahi e meʻa ʻoku fiemaʻu. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi tama tufunga pē ʻi Tonga, ʻoku ne ʻalu ʻo fakakakato mai mo e ʻū meʻa ko eni Solo. ʻA ia ko e ʻū ngāue ko eni, ʻoku malava pē ia ke mahalo pē ki he weekend, pe uike kahaʻu, ʻoku maau kotoa mai mo e fanga kiʻi meʻa ko eni, kae hoko atu ki ai e ngāue ko ē ʻa e ʻOfafonua. Ka ko hono fakamaʻalaʻala ko ē ke toe mahino ange ʻa e ʻOfafonua, ko e mau tāketi mo e mau sio ki he kahaʻu, ko e mau tokoni ʻa mautolu ki he puleʻanga. Hā pē ha kiʻi meʻa ʻoku mau maʻu. Mau ʻave ki he puleʻanga, ke toki sio e puleʻanga naʻa ʻaonga ki he langa fonua ko ē ʻa e puleʻanga. Ē, pea hangē pē ko eni, pea toki hū ai pē. Toki hangē ko e fanongonongo ko eni ʻemau maama ʻuhila, ʻo tokoni e kakai. Mo e fanga kiʻi founga pehē pē Solo. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē he taimi ni, pea hangē pē ko e fakamanatu pē Solo, ko e toki kamata foʻou eni. Ē? Pea kuo ʻosi tokolahi pē mo e kakai mei he ngaahi fonua muli, ʻAositelēlia, ʻAmelika. Nau ʻosi fetuʻutaki mai te nau join mai ki he mau ʻOfafonua. Ē? ʻA ia te nau fokotuʻu e ngaahi kulupu ai ʻOfafonua, te nau kau mai ki Nuʻusila ni ki he foʻi ngāue ko eni ʻoku fai. Pea mau toki sio leva ai ʻe Solo, ko e hā ha faʻahinga tokoni ke mau fai ʻo ʻave ki Tonga ki he puleʻanga, ke fai ʻaki ha tokoni ki he siʻi kakai ʻoku nau fiemaʻu vivili ha tokoni. Ko ia pē Solo, mālō. ʻA ia, ʻe Tali, ko e ʻOfafonua, ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo poupouʻi, ko homou taumuʻa mo e kaveinga ke mou poupouʻi ʻa e tuʻi pule, ʻa e puleʻanga fakakonisitūtone ko ia, ʻoku taki ai e tuʻi, pea poupouʻi mo e puleʻanga, ki he ngaahi ngāue ko ē ʻa e puleʻanga, ʻoku hā ia mei hoʻo fakamatala. ʻA ia ko e ngaahi tokoni ko ē mo e ʻofa fonua ʻoku mou fai, ʻoku ʻikai ke ʻalu hangatonu ia ki he kakai, ka te mou ʻave ʻe moutolu ki he puleʻanga, ke toki fakahoko he puleʻanga e ngaahi tokoni ko ia. ʻA ia ʻoku tonu pē ʻoku maʻu ʻaku e tali he tafaʻaki ko ia, ē? ʻIo, ʻe Solo, ko e hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, ko e anga ia ʻemau sio ko ē ki he taimi ni ko ē ki he kahaʻu. ʻUhinga ko e toki kamata ni hake pē ko e māhina pē eni ʻe taha pe ua. Ka ko e meʻa ko ē kuo ʻosi ʻi Tonga, te mau lava pē ʻo toki tuku atu pē ia he peesi ko ē ʻofa fonua. Ko hai ʻoku ne fiemaʻu haʻane hā laʻi kapa, pe ko ʻene fiemaʻu haʻane foʻi maama, ē? Ka ko e meʻa pē ʻoku mau fakaʻamu ko ē ki ai, ke fetuʻutaki hangatonu mai kia mautolu, lava mau sio ki ai, ko e moʻoni, ē? Ka ko e tautefito pē ʻe Solo ʻa e faʻahinga fakakaukau ko ē ʻoku mau fai, ke ʻalu ki ha feituʻu hangē ko ha kulupu, pe ko e fale lotu, pe ko ha, ē? Hangē ha meʻa faka-community, ʻa ia ko e ngaahi meʻa eni ia ʻe ala lava ke fai ki ai ʻemau tokoni. Ko e tokoni fakatāutaha, mahalo ʻe lava pē he puleʻanga fai foʻi tokoni fakatāutaha. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻe Solo, hangē ko e lau, mau toki kamata foki eni ʻa e meʻa ko eni. Mahalo naʻa toki aʻu atu ki he konga loto e taʻu ni, kuo maau ʻemau fokotuʻutuʻu, hangē ko e kau tangata mei tuʻapuleʻanga ʻoku nau fekau mai ke mau, mau ko ē ʻoku fai. Ka lava leva ke mau fakakaukau ko e hā ha foʻi fuofua tokoni ʻe ʻave ki he puleʻanga. Ke tokoni ki he langa fonua ʻoku fai. Ko ia. Ko e fehuʻi eni kuo ʻomai ʻe Tali ke fakahoko atu. Fēfē leva kapau ʻe aʻu atu ia ki he fili Nōvema. Pea maʻu ia ʻe he PATOA, puleʻanga ʻe PATOA. Te mou kei ʻave pē hoʻomou tokoni ki he puleʻanga pe te mou toe fakakaukauʻi he foʻi taimi ko ia? ʻE Solo, hangē ko e fakatalanoa mo e fakakaukau ʻoku mau fai. Ko e mau fiefia he langa fonua ko eni ʻoku fai he puleʻanga. He puleʻanga ko eni. He puleʻanga ko eni. Ko ia. Pea kapau leva ʻe ʻalu atu e puleʻanga ko eni PATOA ia ʻo fai, ʻo uini ia Nōvema, pea ʻikai ke nau fai nautolu e foʻi meʻa ko eni ʻoku fai he puleʻanga ko eni, hono tokonia e kakai. Ko ia. Ko e fehuʻi, te mau kei tokoni atu he puleʻanga, ʻoku ʻikai ke fai hanau tokoni nautolu ki he kakai. Ka kuo ʻosi ʻi ai pē foki foʻi founga ʻoku mau lolotonga lele ai he taimi ni Solo. Ko ia. Ko e ʻave pē ki Tonga, ʻo toki fai pē hono fanongonongo ʻi heʻemau peesi, ko hai ʻoku ne fiemaʻu e hā. Ko ia. Tuku kehe kapau ʻe fai atu heni ia, ʻo toe uini pē puleʻanga ia ke fai e foʻi meʻa ko eni. Ko e meʻa ko eni ʻoku mau lea ʻaki, ʻave e tokoni ko ē ki Tonga ke fai ʻe he puleʻanga e ngaahi hono toki levaʻi, ʻe pau ke kei hoko atu ia Solo. Ko ia. Ka ko e meʻa ko ē kapau ʻe hoko hake PATOA ia, ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha pe ʻe fai faʻahinga meʻa ko eni pe ʻikai, fai langa fonua ia pe ʻikai. Ko ia. Ko e naʻa nautolu ʻa hanau taumuʻa kehe ʻanautolu. ʻIkai ke mahalo pē Solo pe ʻoku tali atu e fehuʻi pe ʻikai. ʻIo. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito e tali ʻoku ʻomai ko e meʻa mahuʻinga foki ia pē ia tali ʻeta talanoa, ke fakahoko pea malava ke fakahoko mai mo e fehuʻi ko ē ʻa e kāinga. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻe Tali ʻoku ʻe ʻi ai ha taimi nai ʻoku mou fakakaukau ai te mou lava, te mou fokotuʻu ha mou kanititeiti fakapolitikale ke hū ki Fale Alea, pe te mou nofo taha pē moutolu ʻi he ʻofa fonua. ʻUhinga, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi kulupu ia ʻoku nau ʻofa fonua, ka ʻoku ʻi ai mo ʻenau kau kanititeiti ke hū ki Fale Alea, ka ʻoku te mou nofo taha ʻi he ʻofa fonua pe te mou, ʻe ʻi ai pē taimi ia te ʻi ai ha mou kau kanititeiti ki Fale Alea. ʻE Solo, ko e foʻi tali ko ē ki he meʻa ko ia. Ko ia. Kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻi he loto fale ko ē ʻo e ʻofa fonua. Fonua, ko ia. ʻOku fie tuʻu hake ʻo fakafofonga Fale Alea. Ko ia. ʻOku ou tui Solo te mau kau hono teke ia pea mau kau hono poupouʻi e tokotaha ko eni. ʻE? Ko ia. ʻOku ou fie talanoa pē Solo hangē ko eni. ʻOku ou fakatalanoa mai pē mo e tokotaha ko eni mei ʻAmelika ko ē ko Kafoika Sitaki. Ko ia, ko ia. ʻE? Pea ʻoku ou fiefia heʻene tuʻu mai ʻoku fai mei ʻAmelika mo ʻene hanga mo e kiʻi polokalama ʻoku kau ai hono teke mai kau tangata mei ai. Ke nau ō fili Fale Alea, kemipeini kinautolu. Hangē ko eni Solo ko e, ʻasi hake eni heʻene kiʻi polokalama ni, heʻene poupouʻi e kiʻi tama ko ē ko Maama mei Haʻapai, ē? Ko ia. ʻOku taumuʻa pehē mo e fakakaukau ko ē ʻemau ʻofa fonua, mo e fakatalanoa ko ē mo e tokotaha ko eni, ʻa Kafoika Sitaki mei ʻAmelika. ʻOku mau tui ke fai e foʻi founga ko eni. Ko hono poupouʻi ha kanititeiti kapau ʻoku ʻi loto he ʻofa fonua. ʻOfa fonua. Ē? ʻOku ʻikai ke hangē ko eni ke mau nofo mautolu heni ʻo kemipeini kātoa fuʻu puleʻanga, kau kau mēmipa ko eni e puleʻanga he taimi ni, ʻikai. ʻIkai ke lava ia. Ko e meʻa ko ia ki mui ia. Ko ia, mālō ʻaupito e tali ʻa e fakamatala ko ē, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e anga ko ē ʻo e fakakaukau. Fēfē tafaʻaki ko eni ko ē ʻa kimoutolu e ʻofa fonua, pea mo e tū. Ko e ʻilo pē foki tokolahi e kau faifekau, pea mo e kāinga, ʻoku nau manako ʻi he timi tū, ko e ʻuhinga ko e tokolahi e kau Kalisitiane, ʻoku nau kau ai, mo e tau mo tokoni ke poupouʻi e puleʻanga fakatuʻi mo hono fale, Haʻa Moheofo mo hono fale. ʻOku mou kei tatau pē he tafaʻaki ko ia, pea mo e timi tū, pea mo e timi usuusu. Solo, mālō ʻaupito e fehuʻi mahuʻinga taha naʻa ke ʻomai. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e fakalave ko ē ʻoku tokolahi e kau faifekau, ʻoku nau loto. Ko ia. Pea lahi mo hono malangaʻi ʻo e folofola ʻi loto timi usuusu. Ko ia. Solo, naʻa ku fakaʻamu ange mai au Solo, hangē ko e palopalema ko ē naʻe hoko ʻi Nuʻusila ni. Naʻe moʻoni e fanongo e kakai ki he folofola. Ko ia. Ke ʻoua ʻe hoko ha palopalema ha fonua. Ka ko e fuʻu lahi ko ē hono malangaʻi ko ē folofola, ʻoku toe sio ko ē ki he longoaʻa ko ē naʻe fai ʻi Nuʻusila ni mo hono tā palasia au, ʻoku taʻengali ia Solo. Ko ia. Ka ko e hangē ko e fakakaukau ko ē, ko ʻenau fai ko ē fotu ʻofa fonua. ʻOku kei mamaʻo meiate au e fakakaukau ko eni, ko e ʻai ha taha ke haʻu front line. Ko ia. Ke haʻu ʻo fai ha, hangē ko e meʻa ʻoku fai he tū, malangaʻi e hā mo e hā, kei mamaʻo kiate au e foʻi fakakaukau ko ia. ʻOku ʻi ai pē lea, ʻoku fanongo pē ai, ʻoku pehē, ʻoku fuʻu lahi e fāfā vai mo e hā, mo e hā, ka ʻoku ʻikai ko e taumuʻa ko ē ʻoku ou ʻi ai Solo. Meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu au ko ē ke loto fale ko ē ʻofa fonua, ko hono tātānaki mai ha kakai, ke nau lava ʻo mahuʻingaʻia hotau ʻofa fonua. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e foʻi lea mahuʻinga he ʻofa fonua, ko e fā kaveʻi koula. Ko ia. ʻOku ʻi ai, ko ʻene kakato ko e foʻi lea ko ia, ʻi ha taha ʻoku kau he mēmipa he ʻofa fonua, pe ko e loto fale ko e tū naʻa ku mavahe mei ai. ʻIkai toe ʻasi ha longoaʻa ia Solo. Ko ia. ʻE toe maumau taimi leva hano toe malangaʻi ʻo e folofola ia. Ko e malangaʻi mai ia he pongipongi, kae tau lau ʻi he efiafi. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ko ē ki ai, fai pē ngāue ia, ʻaki pē ia, ʻai nima pē, ʻoua toe, he ʻoku lahi ange, lea leʻo lahi ange ʻete ngāue, ʻi heʻete lea. Ko ia. Mahalo ko e foʻi lea moʻoni ia. Fai ngāue hoto nima, kae toki muimui mai hoto loungutu ki tai ʻa e hūfanga he fakatapu, ki heʻete lea ʻoku fai. Mahalo ko ia Solo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou tokanga atu ki ai. Ko ia, ta hoko atu muʻa e tali ki heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, pea mo e ngaahi polokalama ko ia ʻe ala fakahoko e tū. ʻOku ou faʻa ngāueʻaki foki heni tali, naʻe fai ai pē ʻeku faʻa polokalama ʻaʻaku ia, naʻe fakahoko lahi ʻaupito he taʻu kuo ʻosi, pea pehē kuo ʻosi kamata pē he taʻu ni, pea mo e faifekau Pita Pua, pea ʻoku ou ui maʻu pē ʻa e faifekau he ma polokalama ko e founder ia ʻo e timi usuusu pe ko e tū. He ko ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ko e fakakaukau ko eni ke fokotuʻu e timi usuusu pea mo e timi tū. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku fiemaʻu ke ʻeke atu kia koe. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku mahino foki ia kuo ʻosi mavahe ʻofa fonua ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu kehekehe fēfē ia ʻi he tefitoʻi ngāue ko ē ʻoku mou fai pea mo e timi tū. ʻOku ʻi ai pē kehekehe ia hangē ko ē naʻa ke ʻosi talanoa ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e ʻū lahi ange meʻa ʻoku similar, tatau. ʻOku mou hanga nai he timi, ʻi he kōmiti ko eni pe ko e kulupu ʻofa fonua ʻo fakamālohiʻi, ʻo toʻo fakamālohi ʻa e meʻa naʻe hanga he faifekau ʻo fokotuʻu, ʻo fokotuʻu ko e timi usuusu. Pea hangē ʻoku mou ngali faʻoa paasi mai ʻo mou take away ʻa e credit ko ia mou fokotuʻu ʻaki ʻa e ʻofa fonua, pe ko e hā nai hoʻo fakakaukau, haʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia? ʻIo, mālō Solo. Ko e sio ko ē ʻaʻaku ko ē ki he tafaʻaki hangē ko hoʻo fakalea. Ko ia. Ko pehē ko e faifekau tau pehē ko e founder ia ʻo e tū. Timi usuusu, ko ia. ʻO e timi usuusu. ʻIkai toe kehekehe Solo mo ʻetau sio ko ē ki he PATOA, ki he ko e founder ia ko ʻAkilisi Pōhiva. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ko ʻeku kiʻi tokoni pē ʻaʻaku Solo he tafaʻaki ko eni pe ʻaonga pe ʻikai. Ko ia. Hangē ko eni ko e mau longoaʻa ko eni naʻe hoko ko eni ko ē naʻe fai. Ko ia. Ko e foʻi meʻa lahi ia naʻe ʻomai mei he kakai pea mo e lea mai ʻoku fai mai kiate au. Tuku hoʻo taʻetokaʻi he ko Pita ko e founder ia e ʻusuʻusu. Ko ia. Pea u talaange leva ki he kakai kuo pau pē loto pē hoku loto. ʻIkai ke u lava tohi ki he kakai ka u pehē pē hoku loto. Ko fē meʻa naʻa mou hanga ʻo malangaʻi ai ʻo fakaangaʻi ʻa ʻAkilisi ko e founder ia pea ʻoku pule ʻene fānau ʻi heʻene meʻa. Ko ia. ʻOua ʻe fakaangaʻi e PATOA mo ʻenau founder, mo ʻenau pehē mai ko ʻenau meʻa. Ko ia. He ko e meʻa pē eni ʻaho ni ʻoku mou tuʻu mai ʻo lea mai kiate au tala mai. Ko e founder eni e timi ʻusuʻusu ke ke fakaongoongo ki ai. Ko ia. Ka ko sio ko ē ki ai, kuo fepaki ʻa e loungutu lalo ē mo e loungutu ʻolunga Solo, kuo fanga fakatapu. Ko ia. Ē? ʻOku ʻikai leva ke toe pehē mai ia, naʻe fai e fakaangaʻi e PATOA mo ʻAkilisi. Ke fakaongoongo e kakai kotoa kia ʻAkilisi, pea mo ʻene PATOA. Ko eni ʻoku tala mai kiate au, ke u ʻalu ange au ʻo fakaongoongo kia Pita ko e founder. Moʻoni pē ia ʻe Solo. Ko e founder ia. Ka ke tafaʻaki ko ē taha. Kapau naʻe toʻo e foʻi fakakaukau ko ia ʻo ʻai mai ko e founder. ʻIkai ke te u ngata ʻeku talanoa ki he founder, ka u foki mai au ki he meʻa ko eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e ʻofa fonua. Ko ia. Kapau ko e mau taumuʻa ia ko Haʻa Moheofo ʻoku teke. Ko ia. Pea ko e founder pē ia ʻo e ʻofa fonua. Ko ia. Ē? ʻOua naʻa pehē mai ha taha ia ʻaho kiate au ko au naʻa ku fokotuʻu ʻofa fonua ka. Hala ia Solo. ʻAve ia mamaʻo ʻaupito eni ʻetau talanoa. Ē? Ko e founder ko ē ʻo e ʻofa fonua, ko Haʻa Moheofo pē. Ko ia. Ka ko heʻene muʻomuʻa ko Haʻa Moheofo, ʻoku toki ʻomai leva ʻe Haʻa Moheofo ia ʻo akonaki ai. Ko e ʻEiki ke taki heʻetau fononga. Hangē ko e foʻi fakakaukau ko ē naʻe ʻomai. ʻEiki ʻofa fonua. Pea pē Solo pe ko u tali atu ko e fehuʻi. Ko ia. Ko u tō mamaʻo au. ʻIkai, fakaʻofoʻofa ʻaupito e tali. Ko e meʻa ko eni ʻoku lahi e komeni mai e kakai ia ʻi he palopalema ko eni naʻe hoko ʻi Nōvema. Pea ʻoku ou sio hifo ʻoku ʻi ai mo e fuʻu komeni ʻe taha ʻoku lōloa ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ne hanga ʻo fakahalaki e fakamatala ko eni naʻa ke fakahoko. Pea ʻoku pehē leva ʻe he komeni ko eni ko e tokotaha ko Leaongo, ʻoku ne pehē leva ʻe ia ia. Ko e palopalema ko ē naʻe hoko ʻi Nōvema ʻi Nuʻusila ni. Naʻe makatuʻunga ia ʻi he ʻikai ke mou fie loto māʻulalo, tautautefito kia koe ko e palesiteni, pea mo hoʻo kōmiti Nuʻusila ni ʻi he taimi ko ia. Ke mou fakaongoongo ki he faifekau, ke fai e meʻa naʻe tuʻutuʻuni mai he faifekau. ʻA ia ʻoku ne ʻomai leva ʻa e fehuʻi ʻe ua kiate au. Ko e talu hoʻomou lele mai ʻi he timi usuusu ko ē ʻa Nuʻusila ni, naʻe puleʻi mai pē moutolu ʻe he faifekau mei ʻAositelēlia. Pea ko e fehuʻi leva hono ua, ʻa ia ʻoku hangehangē kiate au ʻoku ʻuhinga movete mo e longoaʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e niʻihi naʻa nau feinga ki he mafai. ʻOku hangē pē eni ia ko e palopalema fakapolitikale ko e ngaahi kulupu kehe, mo ʻetau nofo society, ko ʻetau ʻalu pē ko e feinga ki he mafai pea tau movete. Ko e hā hoʻo anga hoʻo vakai ki ai? ʻE Solo, mālō ʻaupito e fakaaʻu mai fehuʻi ko eni. Ko e ʻuluaki fehuʻi ko ē te u fai ki he tokotaha ko eni. ʻOku ke ʻi Nuʻusila ni, pe ʻoku ke ʻi ʻAmelika? ʻUluaki fehuʻi ke ne tali mai kiate au. Ko e ʻuhinga naʻa ku ʻosi fakalea ʻanenai Solo e meʻa ko eni. Ko ia. ʻIkai ke u fiemaʻu ke ʻomai e veve, he toe lahi e longoaʻa. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene fehuʻi Solo ko u loto lahi leva ke u toʻo mai e veve ko eni. Ko ia. Ke ʻuhinga ke fanongo mai lelei mai pē tama ko eni ko Leaongo, ʻoku ou ʻilo ko e tama eni ʻoku nofo ʻAmelika. Leaongo fanongo lelei mai. Ko e uike ko ē naʻe fai e kātoanga ko ē ʻa Nuʻusila ni. Mau fakataha mautolu he Tokonaki fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni ʻa naʻa ku fakalea ʻanenai naʻe sea ai ʻa Kalaile Sipu. Ko ia. Pea ko ʻeku fakalea ko ē naʻe fai kia Kalaile Sipu, ke haʻu ʻo sea he fakataha, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mau tōnounou ai pea ne fakatonutonu mai. Pea tokoni mai kia mautolu. Ka kimuʻa ke fai e fakataha ko eni Solo, naʻe hohaʻa mai ʻa Kalaile kia au ke ʻai ha kiʻi draft polokalama, Ko ia. ke fai mo maau mo ia ki he Taʻahine Pilinisesi. Pea u hanga leva ʻo draft e kiʻi polokalama ko eni Solo, ʻo maau ki he Taʻahine Pilinisesi, pea hanga e Taʻahine Pilinisesi ʻo ʻomai ai e kiʻi koloa, pea fai mo e kiʻi fakatonutonu. ʻOku ʻikai pule meʻa ko eni ia Kalaile Sipu. Ko ia. Fanongo lelei pē, fanongo lelei mai pē ʻe Leaongo, ʻikai ke u ʻita au, ka ʻoku ou saiʻia ke ʻomai ai leva e moʻoni ko eni meʻa ʻoku ke fehuʻi. Pea mau fakataha he Tokonaki, fokotuʻutuʻu ʻemau polokalama ko eni ki he ʻaho. Ko ia. ʻOsi mau polokalama, maau e meʻa kotoa. ʻOsi mahino ko e polokalama ia. Meʻa pē naʻa ku kole he fakataha ko eni ʻe Solo. ʻOua naʻa announce e polokalama ko eni ki tuʻa. Tuku ke toki surprise pē he kakai e polokalama ko eni he Tokonaki. Ko ia. Ē? Ko ia. Mōnite, Tūsite kuo kamata hono announce mai mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ʻo aʻu pē ʻo announce mai he faifekau e polokalama ʻe teʻeki aʻu ki he meʻa naʻa ku kole. ʻOku ʻi ai leva e faʻahinga ʻuhinga kiate au Solo, ʻoku ʻikai tokaʻi ha taha ha taha. Ko ia. Pea sai, tau foki leva ki he fakakaukau ko eni Solo. Tuʻapulelulu ko ē pea fai e kātoanga ko ē ʻa Nuʻusila ni. ʻA ia kuo ʻosi ʻilo kiate au, kuo ʻosi kakato kotoa e polokalama Nuʻusila ni hono fakahoko ki he faifekau. ʻOsi ʻilo au mo e kakai ko ē ʻoku nau ʻave. Naʻe ʻosi lea mai ki he faifekau ia e ngaahi hingoa ʻemau fakataha. Kakai ko ē naʻe tā ange ko ange. Ē? Kau sai, kau talanoa he meʻa moʻoni ko eni. Tuʻapulelulu ko ē pea fai ko ē kātoanga. Tuʻo tolu, ʻa e tā mai faifekau ko ē kiate au. Ka ko ʻene ʻuluaki tā ko ē naʻe fai mai kiate au, naʻa ne foaki mai e foʻi lea ko eni Solo. Ko ia. ʻOua ʻe fotu e ʻuluá pea ngalo e tukuku. ʻOku fakaʻohovale ko hoku ʻatamai. Ko e hā kuo teu ai e fuʻu kātoanga ke fai Tokonaki ka kuo ʻomai e foʻi lea ko eni kiate au. Pea pehē atu faifekau, hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai, hā e meʻa ʻoku fiemaʻu. Fakamahino mai he faifekau kiate au e meʻa ko eni Solo. Ko ia. Ko e polokalama ʻamautolu naʻe fai Sune naʻe malangaʻi he tangata ko Taniela Fangaiʻuiha. ʻOku fakamahino mai mei he meʻa ko ē naʻe ʻomai ko ē faifekau, ʻoku ʻikai ke u tokaʻi ʻa Taniela naʻa ne fai e ngāue ko ē Sune. Ka u ʻomai ʻe au e faifekau ko Lāsinga, fakamolemole atu kia Lāsinga kapau ʻoku ou ʻohake ho hingoa he ʻaho ni pea mo Taniela. Ka ko e ʻuhinga ko e fehuʻi mahuʻinga kuo ʻomai kiate au ke fakamaʻalaʻala. Ko ia. Pea pehē mai he faifekau kiate au, kuo ʻosi kotoa e ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke mou manatuʻi ʻa Taniela Fangaiʻuiha. Pea u talaange faifekau. Ko Taniela Fangaiʻuiha, ʻoku ou sio usuusu ʻaho kātoa ʻoku ʻikai ke u sio kia Taniela Fangaiʻuiha ai. Pea fai mo ʻemau fanga kiʻi polokalama fakavāhenga ʻikai ke u sio kia Taniela. Pea ko e fokotuʻu ko eni ke fai ko eni ʻe Lāsinga e faifekau ko e fokotuʻu pē mei he mēmipa ʻe taha ʻo e kōmiti ke fai ʻe Lāsinga e malanga ko eni. ʻO fai ai e fakahoko kia Lāsinga ke fai e malanga ko eni. Kae kehe, te u hoko atu e faifekau, ʻe Solo. Ko ia. Talamai leva he faifekau kiate au. Palesiteni, tā kia Lāsinga, ʻo kole ange ki ai ke ʻomai e lotu kamata ko ē ʻo e ʻaho. Ke fai ʻe Taniela Fangaiʻuiha. Kau talaange faifekau fakaʻofoʻofa. ʻOku ou tā atu kia Lāsinga ʻe Solo. Ko e fakaʻamu mai pē Lāsinga e telefoni, ʻuluaki lea mai pē ʻa Lāsinga kiate au. Palesiteni, ko e tā mai ʻoku ou lolotonga feinga ke maʻu hoʻo fika ke u tā atu kia koe. Ko ia. Pea u pehē ange he faifekau, hā e meʻa lā. Talamai leva faifekau kia au. ʻOku ou tā atu ai ke kumi hoʻo fika ke kole atu kia koe. Ke ʻatu e lotu ʻo kumi atu ha faifekau ke ne fai. Ko e meʻa ʻoku ou tā atu ai faifekau. Hanga he ʻEiki ʻo fakafaingofua ʻeku ngāue. Ke u tā atu au ke ʻosi tali mai koe ke ʻomai e fekau ko ena. Pea u fakafoki kia Pita ki ʻAositelēlia talaange ki ai. Pita, ko hono loto faifekau ke fai ʻe Taniela Fangaiʻuiha e lotu kamata. Solo, te u talanoa pē he foʻi meʻa ko eni ke ʻalu ʻo tau ke mou sio mai mo fainolo mai he kakai. Aʻu ke fakahoko ka ʻaho Tuʻapulelulu eni fakahoko kia Taniela Havea, kia Taniela Fangaiʻuiha ke ne fai e lotu kamata. Ko e fakaʻosiʻosi e himi ʻuluaki ʻe Solo. Ko ia. Tatangi ʻeku telefoni loto falelotu ko Taniela Havea ʻo talamai ko ʻene toki lele mai ia. Fanongo mai ʻe Leaongo pe tali e lotu ia ke toki haʻu ʻa Taniela Fangaiʻuiha pe te mau fai ha taha e lotu. Naʻa ku sio he, fakasio holo ha faifekau Solo he mōmeniti ko eni. ʻO u maʻu atu ʻa Fotofili Namoa. Ko ia. Pea u hū hangatonu kia Fotofili Hamoa, kole ange, kimuʻa ki he maika, fakamolemole ʻo fai ʻetau lotu. Ko Taniela Havea eni toki tā mai ko ʻene toki lele mai mo honau ʻapi. ʻAlu leva ʻa e tama ko eni ʻo fai ʻa e lotu ka hoko atu e polokalama ʻo e malanga e ʻaho ʻe Solo. Ko ia. Sai. ʻAho tatau he Tuʻapulelulu pē ko eni naʻa ku fai ʻeku ngāue Solo, naʻe tā mai ko ē ke ʻai e lotu. Toe tā mai faifekau kiate au, tā mai kiate au. Palesiteni, ko ʻeku tā atu, ʻe fai e kiʻi tauʻolunga ʻa Pita Pua. Tau tā, ʻe Pita, ko e ʻilo e tauʻolunga, ko e polokalama ko ena ke sio ai. Ko e kiʻi fokotuʻutuʻu pē ia ke ʻave ki he Taʻahine Pilinisesi. Pea naʻe fakapaasi mei he kōmiti ʻemau talanoa e meʻa ko ena. Ko e meʻa ko ē ha tauʻolunga māfana haʻa fāmili, pe ko ha kakai he loto fale tuku ke fai, kuo pau ke fai ia. Ē? Pea talamai leva ʻe he faifekau, fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa, ʻe ʻalu atu hoku tuofefine mo meʻa ʻo fai e tauʻolunga. Sai. Kou tāpuni atu e telefoni kae fai ʻeku ngāue. Taimi nounou toe tā mai faifekau kiate au, ʻe Solo. Ko ia. Ko ʻene lea naʻe fai mai kiate au. ʻE, Palesiteni, ke ʻilo pē ʻoku lahi, ʻoku ʻikai ke ke tokaʻi e tokotaha naʻa ne fai e mou meʻa ʻi Sune. ʻAnge e lea fakaʻosi e ʻaho, pea mai e tokotaha ko eni. Pea ko e lea ia ʻaʻaku. Manatu Solo naʻe ʻosi fai fakataha e kōmiti ʻo tali ai e meʻa ko eni. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa naʻe au fakatuku ko e meʻa fakataha e kōmiti. He naʻa ku lea ange kapau ʻe ʻafio mai ʻEiki. Naʻa ku lea he fakataha ko eni Solo, ki he kau fakataha. ʻE foki mai kona kotoa ʻetau fakataha ko eni ki hoku ʻulu. ʻOua naʻa mou toe longo, ʻe foki mai ki hoku ʻulu. Fakamoʻoni mai kōmiti ki he meʻa ko eni ka ke sio mai ki he meʻa ko eni. Ē? Ko ʻeku lea naʻe fai he fakataha. Pea atu ki he fakataha naʻe ʻikai ke fiemaʻu, naʻe heu he fakataha e fokotuʻu ko eni. Talamai he fakataha, ha meʻa ʻoku haʻu ʻa Tanela Havea ke ne fai e lea fakaʻosi e ʻaho. Ko e palesiteni ko ē ʻo e kulupu ko eni. Heiʻilo, fainolo mai moutolu mei ʻapi na, pe ko e hā hoʻomou fai tuʻutuʻuni. Ko e hā hoʻomou sio mei ʻapi na. Ko hai te ne fai lea fakaʻosi ʻo e ʻaho. Ke tau foki leva ai ʻo pehē, ko e founder ē ʻo e tū eni ʻoku ne fai tuʻutuʻuni mai. Pea te mou pehē leva ʻoku moʻoni hoʻomou tuʻutuʻuni, pe ʻoku hala e fakataha e kōmiti naʻe fai. Sai, Solo. ʻOsi ko ē ʻeku tāpuni ko ē ʻeku telefoni ko ē pea fai ʻeku ngāue. Toe taimi nounou pē Solo, ʻoku toe tā mai tama ni kiate au. Kuo ʻalu hake Solo kiate au, ʻa e meʻa ko eni ko e ʻita. Ko ia. ʻOku kiʻi mole hoku taimi ngāue. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u toe fiemaʻu ke u toe talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fiemaʻu ke fai ʻeku ngāue, he ko e Falaite naʻa ku puka ai, ke u ʻofu mei he ngāue, he ʻoku lahi ʻeku ngāue ke fai homau ʻaho. Ko ia. Ē? Kae kehe, pea u tali e telefoni, he tā mai faifekau. Ko e ʻeke mai faifekau pe ko hai ʻa e kau lau himi ʻo e ʻaho. Ko ia. Pea u talaange, ʻe faifekau, ko e tuʻutuʻuni ena ʻa e kōmiti, pea ko e lea eni naʻe ʻomai mei he loto kōmiti kiate au. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe kau ki ai ʻa e kōmiti ko eni he ʻaho ko eni. Mahalo ko e kiʻi lakanga pē eni ʻe kau ai e kōmiti ki hono lau e Tohi Tapu mo e folofola e ʻaho. Ko ia. Pea u talaange ki he faifekau. Faifekau, fakafoki atu ʻeku lēsoni ke ʻave ke lau ʻe Taniela Fangaiuiha. Pea ko e meʻa ena ʻe toki sitiki ki hoku ʻatamai he ʻaho ko ia ē, Solo, pea mo e kāinga fanongo. Ko e makatuʻunga ʻene longoaʻa ko ē ʻa Nuʻusila ni. Ko hono feingaʻi ke ʻasi hake ʻa Taniela Havea ki ʻolunga. Ke u puaki hangatonu atu e ʻaho ni. He ko e ʻuhinga naʻe foʻi lea ʻe ua naʻe fai he fuofua polokalama pē ko ē, faifekau ʻe ʻosi ko ē kātoanga. Fotu e ʻuluā pea ngalo e tukuku, mamahi noa e ngutu e fuiva. Pea mou toki fakaʻosi atu kāinga fanongo e meʻa ko eni naʻe hoko. Pea fai leva e foʻi fai tuʻutuʻuni. Faifekau, ʻatu mo ʻeku saame ke lau ʻe Taniela Havea. ʻOsi pē ʻene lotu pea fai pea mo lau mo ʻeku saame. Ko u tātakai holo Solo he taimi ko ia ki heʻeku kōmiti ʻo talaange. Ke nau ʻilo kuo foaki ʻeku lēsoni ki tuʻa. Ko ʻeku tā atu ki he tama ko e fakafoki mai ʻene himi. Tā atu ki he tama fakafoki mai ʻene lēsoni. Ko ia. Ko u toe nofo e ʻaho pē ko ia kumi kakai holo ke lau e lēsoni ko eni pea mo e himi. Pea mālō naʻe siʻi fai fatongia ai siʻi kakai mei tuʻa. Ko ia. He foʻi foaki ko eni. Ka ke fakamāpopo mai pē Leaongo, ki heʻeku talanoa, pe ko fē konga ko ē naʻe tonu ke hū ai e faifekau ʻo kau he fokotuʻutuʻu polokalama, pea mo e meʻa naʻa ne hanga liliu mai. Mahalo ko u tali atu Solo e fehuʻi ʻa e tama ko eni. Ko ia, ʻe tali mālō ʻaupito, ʻoku ʻuhinga pē foki ʻeta kiʻi afe ki ai, ko e fehuʻi pē ia naʻe ʻomai, pea ʻoku ou tui ʻoku ke tali lelei ʻaupito ʻe koe ʻa e fehuʻi. Ko e fakakaukau eni ʻoku ʻomai he tokotaha ko eni ʻe tali ko Langamai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou kei fie fokotuʻu kulupu ai, ka ʻikai ke mou takitaha fai pē ʻene tokoni ki ki hono takitaha fāmili. He ko e meʻa ʻoku lahi ai e longoaʻa mo e taukei, ko e taukei fokotuʻu kulupu. Ko e fehuʻi eni ʻe taha ʻe kau fanongo tali ko e ʻuhinga ke talanoa mai ki ai. Mālie ʻaupito e fehuʻi ko ena. Ko ia. Ko e fehuʻi ko eni kapau te te fehuʻi pē kita kia kita, ʻosi tali ʻe kita. Ko ia. Kapau ʻe fehuʻi pē eni ka langa mai, ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻalu ai ʻo fie kau ha kulupu, hā e meʻa ʻoku ke fie nofo noa ai ʻi homou ʻapi. Ko ia. Ē? Ko e kiʻi kulupu ia ko eni, hangē ko ʻeku talanoa ko ē kimuʻa. Ko ia. Naʻe fakakaukau foki ia, ko e hingoa ia ʻe tū ʻa Nuʻusila. Ko ia. Pea mahuʻinga mo e hingoa naʻe ʻomai, ko e tō mei Falelahi. Pea ko e ʻuhinga ia ko ʻeku fai ko e fakatahataha ko eni, ʻo fai kiʻi kulupu ko eni. Pea kātaki pē ʻe langa mai, ko e toenga ko e ngaahi fakakaukau ke toki tānaki mai ki he kiʻi kulupu, ko e ʻū meʻa kehe ia, ke toki fai hano talanoa ʻi ha ʻaho. Ko e kulupu, ko e meʻa lelei, meʻa ko e ngāue fakataha ʻe langa mai. Pea kapau leva te ke ʻalu pē koe ʻo fai haʻo ngāue ʻapi ʻoku fakaʻofoʻofa. Pea kapau te ke haʻu ʻo kau he kulupu ʻoku fakaʻofoʻofa. Fē pē ha feituʻu ke fie kau ki ai langa mai, ko ʻapi, pe ko e fakafoʻituitui, pe ko e fakakulupu, meʻa tauʻatāina pē ia ʻaʻau. Meʻa tauʻatāina pē ʻaʻaku. Mālō pē langa mai kuo tali atu hoʻo fehuʻi. ʻE tali ko e foʻi fehuʻi eni ke fakaʻosi ʻaki ʻa e fakamatala ko ē naʻa ke fakahoko ʻanenai. Ko e taimi ko ē naʻe hoko ai ʻa e palopalema, ʻoku ke ui foki ko e longoaʻa hoʻo temi ko ē ʻoku ke faʻa ngāueʻaki ko e longoaʻa. Ka ko e taimi ko ē naʻe hoko ai e palopalema ko ia ʻi Nōvema ʻo fononga mai ai e kōmiti ko ē ʻa Nuʻusila ni, he taimi naʻa mou kei kōmiti ai he tū. ʻOsi ko e palopalema ko e meʻa ia ʻoku fehuʻi mai he tokotaha ko eni, naʻe ʻi ai nai ha toe faingamālie he vahaʻa ko ē naʻe ʻosi ai e palopalema ke ke toe fakatalanoa ʻa koe ko e palesiteni he taimi ko ia, pea mo e faifekau Pita Pua ko ia, ko e founder ia tū. Naʻa mo toe talanoa ke fakaleleiʻi ʻa e palopalema ko eni. Mālō Solo. Solo, hangē ko ē naʻa ku talanoa ʻanenai ki ai, mahalo ko ha taha naʻe toki hū mai. Ko ia. ʻA e ʻosi ko ē, ʻa e kamata ko ē longoaʻa ko ē ʻosi ʻa e ʻaho, fai longoaʻa ai mo e meʻa ia. Ko hono moʻoni ʻoku ou lau pē au Solo e komeni kotoa. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea fai pē mo e ʻū polokalama ʻa e faifekau, lau pē au mo e komeni kotoa ko ia. ʻOsi mahino pē kia au ia hono tāpalasia ʻoku ʻe faifekau. ʻE Solo. Ko ia. Pea aʻu ki he tuʻunga naʻa ku sio naʻe tokolahi mo e ngaahi fehuʻi naʻe ʻave ki he faifekau pe ʻikai te ne lava fakaleleiʻi e meʻa ko eni. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻi ai mo ʻene tali ʻana ki ai, kae kehe, takitaha moʻona e fakakaukau. Ka hangē ko ʻeku talanoa ko ē naʻe fai ʻanenai Solo. Naʻe aʻu mai ki he ʻaho 23 ʻo Nōvema ko e ʻaho ē naʻa ku ongoʻi ko ē kuo taʻeoli moʻoni ki heʻeku moʻui. Hā e meʻa naʻa ku tuʻu ai ke u pole he ngāue ko eni. Ko ia. Ke hoko ʻeku pole he ngāue ko eni, ke tāpalasia ai au. ʻIloʻi mai Haʻa Moheofo. ʻUhinga ē naʻa ku tuʻu ai ko e teke ko nautolu. ʻIkai teke au au pe ke toe teke ha tangata. Mole ke mamaʻo. Kaveinga ngāue naʻe ʻomai. Moʻoni pē mo e totonu. Tatau pē moʻoni mo e totonu ʻe au. Haʻu ai ki hoku loto e meʻa ko eni. Kuo lahi hoku kafo. ʻIkai ke u mei kātaki. Lea mo fai mai kia au. ʻAi he moku tā. Ko ia. Ua ke he ope. Naʻa ku fai lea ko eni hoku loto ʻe Solo. Lea moʻoni naʻa ku fai ki hoku loto. Ko ia. Ko e lavea e loto ʻikai lava taha faitoʻo. Naʻa mo Sīsū ʻikai lava faitoʻo. Ko hai naʻa ne fakalaveaʻi hoku loto, tokotaha ia ke ne faitoʻo hoku loto. Pea naʻa ku fakaʻamu leva ke u fai fetuʻutaki faifekau ke haʻu ke mau talanoa. Pea mau talanoa he ʻaho 23 ko Nōvema, mahino e meʻa kotoa Solo. Mahino kia mautolu, ʻikai pē ke mahino ki he kau muimui. ʻOku ʻosi pē ko ē ʻemau femahinoʻaki ko ē hono fakalelei e ʻaho ko eni. Fai pē polokalama ʻoku kei fai pē kau komeni ia. Solo, pea ko e ke te au ʻilo tautolu pe ko e hā e meʻa ʻe fai. ʻOsi talamai he faifekau ia, pe ko e hā e meʻa ke ne fakatonutonu. Ko ia. Ka ko e lavea, ʻe ʻikai pē toe sai ia Solo. Kapau ko e sīpinga ni ko ē, ʻa e kau komeni. Pea mo e kau fononga ʻoku fai he loto fale tū. Ka ko ʻeku tali ko ē ki he tokotaha ko ē naʻe mai. Naʻe fai e talanoa pea fai e fakalelei. ʻI Sēmaia, aʻu mai ki Sānuali, ʻIkai pē longo kapekape ia pe longo ʻa e tauʻaki fusi loto. ʻO aʻu ai ki he fai tuʻutuʻuni ʻa e faifekau ke u mavahe ki tuʻa. Mahalo ʻoku mahino atu ʻeku tali ki he fehuʻi ko ia, ʻe tokotaha naʻe fehuʻi, naʻe ʻosi fai talanoa mo e faifekau. Pea ʻoku aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he peesi ʻa e faifekau, ka ʻoku ʻikai pē ke ma toe friend mo e faifekau he Facebook. Ko e ngataʻanga ʻeku tali atu ki he fehuʻi ko eni. ʻE tali ko e, ʻoku tui ko e peesi, ko e ʻa e Mate Maʻa Tonga Radio, ko e peesi foki ia ʻoku letiō ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he faifekau. ʻA ia ʻoku ne komeni mai ʻi he polokalama ko eni. ʻOku ne pehē heʻene komeni, naʻe kole atu pē toko ua. Naʻe ʻikai ke u tuʻutuʻuni atu fakamolemole. Pea naʻe ʻikai te u fakamālohiʻi atu. Ne ʻikai ke ke toe fetuʻutaki mai, ʻoku ʻikai ke mou tali ʻeku kole, pea te u fiemālie ai pē au. Ko e tangata laumālie lelei au, he femahinoʻaki. ʻOku ou tui mahalo ko e kiʻi tali pē ia, ko e fakamaama ia mei he faifekau, mahalo ko e ʻoku ngāueʻaki ko ē mei he letiō Mate Maʻa Tonga. Ka ko e fehuʻi eni ia ʻe tali te ta kiʻi hoko atu ki ai, ʻoku ou tui ʻoku vave pē ke ʻosi ʻeta taimi. Pea ʻikai ke ngata ai ʻoku kiate kimoutolu ko ia kāinga ko ē ʻoku mou ʻi loto ni ʻi he polokalama ko eni ʻa e ʻOfa Fonua, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou comment, pea mo hoʻomou tohi mai, pea ʻoku ou ʻilo pē au ko e ʻīsiu pelepelengesi eni, ʻi ki hono talanoaʻi, ko e kau Tonga kitautolu, ka ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou talanoa mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ka ʻoku mou ngāueʻaki pē ngaahi lea lelei. Ko e ngaahi ko e ʻū comment kotoa pē ʻoku public kātoa atu pē ke mamata ki ai e kakai, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻE tali ko e fehuʻi. Ko e ʻosi mahino ʻaupito kiate au tuku ʻikai ke u toe talanoa atu ki he palopalema. Te u talanoa atu leva ki he konga ko eni. Taimi ko ē naʻa mou mavahe ai ki tuʻa. Hā e meʻa naʻe ʻikai ke ke fili ai ke ke ʻalu koe ʻo poupou ki he timi Paka, ki he kulupu ko ē ʻa e Paka, pe ko e Paki. Pe te ke ʻalu koe ʻo PATOA. ʻOku te ke toe nofo holo koe he meʻa ko eni ko ē ʻa e tū mo e meʻa, ka ke haʻu koe ʻo ʻOfa Fonua. ʻOku ou ʻilo pē au kuo ke ʻosi fakamatala lelei ʻaupito he ʻOfa Fonua. Ko e hā e meʻa naʻe ʻi ai ha taimi naʻe close e fakakaukau ko ia ho ʻatamai, te ke sītuʻa ʻaupito mei he faʻahinga tokāteline pē mo e faʻahinga meʻa ʻe fai tatau mo e tū, ʻalu koe ʻo poupou ki ha tafaʻaki ʻe taha ʻoku kehe ʻaupito. Naʻa ke fakakaukau pehē pe naʻe ʻikai pē ʻi ai ha fakakaukau pehē ʻaʻau? Mālō Solo. Solo, kimuʻa pea u hoko atu ke tali hoʻo fehuʻi. Ko ia. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u kiʻi lave atu ki he foʻi fehuʻi, foʻi meʻa ko ena naʻe tohi mai ki ai e faifekau. Ko ia. ʻEne fakakaukau ko ena ʻoku ne pehē mai, naʻe ʻikai ke ne fai tuʻutuʻuni mai, naʻe ʻikai ke kaunoa. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe te tau ʻuhinga ʻe fēfē, naʻa ku ʻosi talanoa e ʻuhinga. Naʻe toutou tā mai, ʻo tala mai kiate au ke u kole ki he faifekau. Te tau ʻuhinga ʻe fēfē ia. Ke tala mai ke u tā ki he faifekau ke ʻomai e lotu ke fai ʻe Taniela Havea. Ko ia. ʻOku mamaʻo ia mei he fekauʻi mai, mo e tuʻutuʻuni mai, pe ʻoku ʻi ai ha konga kehe. ʻOku kiʻi mālie kiate au ʻa e tali mai mei he faifekau. Ka te u ʻoatu pē foʻi fakamāopoopo ko eni, ki he foʻi tali ko eni. Ko ia. Kapau naʻe ʻikai ke uesia hoʻo fai tuʻutuʻuni mai, heʻikai te ke polokalama tā ʻia Nuʻusila ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke kau mai e tama mei ʻAmelika ke ne tala mai kiate au e meʻa ko eni naʻe hoko. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻilo pē faifekau ki he tama ko eni. Naʻa ke ʻosi palani pē faifekau ia ke tā ʻia Nuʻusila ni, kimuʻa ʻoku teʻeki ke ʻosi e polokalama ko eni. Ko ia. Kapau ʻoku ke fiemaʻu faifekau, ʻa e hingoa e tokotaha ko eni, te u tuku atu pē kapau kimuʻa ʻosi e polokalama. Ko ʻene fakamahino ē ki he ope, ko hoʻo fai tuʻutuʻuni, pe ko hoʻo kaunoa he polokalama ʻa Nuʻusila naʻe fai. Ko ia, naʻe ʻikai ke u fakaʻamu ke ʻasi mai faifekau ʻe Solo, Ko ia. ʻo talanoa mai he meʻa ko eni. Naʻe tonu ke toki talanoa mai ma private mo ia. Ka hangē ko e palopalema ko ē naʻe hoko he ʻaho, he meʻa ko eni ʻa e tū. Kapau naʻe ʻikai ke ne hanga ʻave he ope, ka ne fetuʻutaki mai faka-private kia au, mo e kōmiti, ʻikai fakalongoaʻa ai Solo. Ko ia. Ka ko e fusi ia ko ē hono loto fakaetangata, ke ne hoʻaki mai he ope, ke tau kape ai fāmili tū. Ko ia. Kae kehe, ko e tali faʻiteliha pē fai he kakai, mo e tali pē faʻiteliha pē fai pē ʻe nautolu. Kau foki au ia ki he foʻi fakakaukau ko ena naʻa ke ʻomai Solo. Ko ia. Hā e ʻuhinga, ʻikai ke u mavahe ʻo ʻalu ki he PATOA, pe te u ʻalu ki he PAK. Ko ia. Ko e PAK ʻe Solo. Ko ʻene toki fokotuʻu pē PAK ia pea ʻikai ngata ai. ʻOku ʻikai ke mahino ko e hā ʻenau taumuʻa ngāue. Ko ia. Ē? Ko ia. Foʻi taumuʻa ngāue ko ē naʻa ku moʻui ai Solo he fakakaukau ko eni ko hono teke ʻo Haʻa Moheofo. Ko ia. ʻE fepaki leva e teke ʻo Haʻa Moheofo mo e PATOA ke u ʻalu ʻo kau he PATOA. He ʻoku ʻikai ke tui pē he PATOA ke teke Haʻa Moheofo. Ko ia. Nau loto nautolu ia ke fakasiʻisiʻi foʻi mafai ʻo Haʻa Moheofo. Ko e meʻa ko ē ki he PAK, ʻa ia ke ʻosi ha taʻu ʻe fiha ke tau sio ange he langa fonua ko eni, pe ko e puleʻanga ko eni ʻe toe hoko atu pe ʻikai. Pe ko e puleʻanga ko eni naʻa ngata pē ʻi Nōvema pea ngata. Ko e foʻi fakakaukau ko eni ki he ʻofa fonua mo e fokotuʻu ko eni ʻoku fai ko eni. Ko e foʻi fakakaukau ia ʻe lele lōloa ia. Pea ʻikai ngata ai, ko e ʻuhinga pē naʻa ku nofo pē he ʻofa fonua, ko e taumuʻa ngāue ko ē naʻe fai ko ē mei he tū. Mahuʻinga Haʻa Moheofo, mo e totonu, mo e moʻoni. Ko ia. Mahalo ko e tali pē ia Solo ki he fakakaukau ke ʻomai. ʻE, tali ko e ta ʻalu eni ki he konga fakaʻosinga ʻeta polokalama. Pea ko e konga ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. ʻAi, ko e ngaahi komeni, ʻoku ʻasi pē ngaahi komeni ko eni ʻoku ʻomai he kakai, ʻoku ou tui ʻoku ke lava pē ʻo mamata pē ki ai. Ko e konga eni ʻoku nau tala mai, ko eni kuo mahino, mahino ʻaupito tala, e fakamatala ki he palopalema, ʻoku ʻikai ke tau ʻi heni tautolu ia, ko hai ʻoku moʻoni, ko hai ʻoku loi, ko hai ʻoku totonu, ko hai ʻoku ʻikai ke totonu, ka ʻoku ke ʻomai ho tafaʻaki, ko e ʻuhinga foki naʻa ke talanoa, naʻe tāpalasia lahi koe, pea fakamanamanaʻi koe. Ko e tuʻunga ko e fakamanamanaʻi, ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni kuo ke mavahe. Kuo ke nofo ko ē he taimi ni, ko e taki ko ē kulupu ko eni ʻofa fonua. ʻOku kei fai pē ha niʻihi hono fakamanamanaʻi koe, pe kuo lelei e palopalema ko ia? ʻE, Solo, ko hangē ko naʻa ku talanoa foki ʻanenai ki hono fakamanamanaʻi au. Ko ia. Fai kiʻi vitiō. Ko ia. ʻO tala mai ai e hā, tala mai te ne kumi au. Ē? Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku aʻu ki he inbox ko ʻaku, ʻosi hū mai mo e kakai ia ki ai. ʻO fai, ko ia, ko e ngaahi peesi loi eni ʻe Solo. Ko ia. Kapeʻi au. Kae tala mai, ko e, heʻikai pē toe tuku ʻene kape au mo ʻene kumi au ha ʻaho. Ē? Ko ia. Ka no moʻoni Solo ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki ai. ʻOku ou tauʻatāina ʻaupito pē au, he ʻoku ou ʻilo e moʻoni mo e meʻa ko ē naʻe hoko. Ka ko e kiʻi meʻa eni ʻe taha Solo ʻoku ou fie tānaki atu pē ki he meʻa ko eni. Ko ia. Naʻe ʻi ai ʻa e tama ē ko Siulua Matahiva ʻi he Facebook ʻa. Ko e meʻa naʻe hanga he kakai ko eni ʻo tukuakiʻi, ko Siulua ko au ia. ʻOku ou fakamolemole atu ʻi loto ni kapau ʻi loto ni ʻa Siulua pea ke hiki nima hake Siulua ke ʻilo ko e kakai. Ko au eni ʻoku ou polokalama, ko Siulua ena ʻi loto, ʻo longoaʻa holo ʻi loto hena. Ko e makatuʻungaʻanga ia lahi taha e longoaʻa ko eni mo hono tāpalasia ʻoʻoku ʻe Solo. Ko ia. Ko e tukuakiʻi he kau poupou ko eni e tū, ko Siulua ko au ia. Ka ʻoku nau fiu pē ko ē he feinga ko ia Siulua ko ē Facebook ʻa. Nau manga mai nautolu ki heʻeku loto peesi, ki heʻeku loto inbox ko ʻaku, ʻo haʻu ai. Ē? Halaʻatā pē ke fanongo mai kakai ia ko eni ʻoku ou tohi atu ʻanautolu, tā atu ʻanautolu ʻenau meʻa ʻoku fai mai kiate au. Haʻu pē tohi ia pukepuke pē au heʻeku loto inbox. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻeku sio ko ē Solo. Ko e lahiʻanga ia e longoaʻa ko eni. Ko ia. Ko e kiʻi longoaʻa ko eni ʻoku ou lea he moʻoni Solo kapau naʻe ko au. Naʻa ku fai ʻa e foʻi meʻa ko eni ʻo fai e longoaʻa ko ena ʻi Nuʻusila ni. He ko e foʻi sio ko ē Solo ki he foʻi ʻaho ko ē naʻe fai ai ko ē foʻi polokalama ko ē faifekau ko ē ʻosi ko ē ʻemau kātoanga. ʻO lea mai ko ē ai. Ko e kau komeni ko ē kakai Nuʻusila ko ē naʻe ʻi heni. Hangē pē naʻe ʻosi palaniʻi pē foʻi fakakaukau ia Solo. He ʻosi mahē hake pē he komeni ia. Ko ia moʻoni ko e faifekau. Ko e kiʻi kōmiti taʻefiauna. Hangē naʻe ʻosi mahino pē tokotaha ko eni ia pea mo e faifekau. Ko ia. Ko e kiʻi tama taʻefie fakaongo. Solo, te ʻosi lau pē kita ia. Ka ko e toki ʻosi pē kātoanga he Tokonaki. Fai foʻi polokalama he Mōnite. Komeni ko ē kakai. Hangē ko ē naʻa nau ʻosi talanoa pē nautolu mo e faifekau ʻo mahino. ʻE fai hono taʻe Nuʻusila. Hangē ko e meʻa ko ē, ʻoku ou fakamolemole ki he tama ʻAmelika ko eni ke hū mai. Ka lava haʻane faingamālie hū mai. ʻEne foʻi tala mai meʻa naʻe tā ange faifekau ʻo tala. ʻEne tā ia Nuʻusila. Mole atu ai, ʻe Solo. Ko ia. ʻE Tali, ko e ngaahi foki naʻa ku fakahā atu ko e taimi ni kuo ta ʻosi situʻa taua he taimi ni mei he tū. pea mo e timi usuusu, ʻoku nau hoko atu nautolu honau fatongia, nau hoko atu nautolu he ngāue ʻoku nau fai. Pea kimuʻa ke u hoko atu ai, ko moutolu ko ē ʻoku nā mou toki hū mai ki he polokalama ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ko e pē niʻihi ʻoku nau ʻitengia mai, ʻo nau fakahā mai ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga polokalama ʻoku ʻaonga, mo e faʻahinga polokalama ʻoku fuʻu langa hake ki heʻetau moʻui. Ko e polokalama ko eni ʻoku sponsor e polokalama ko eni, ʻoku fatongia ko ia ʻi he polokalama ko eni ʻa kimautolu. Pea ʻoku fakahoko e polokalama ko eni, naʻe fakahoko pē polokalama ko eni, pea naʻe ʻosi ʻi ai e fai pē fetuʻutaki ke faifekau ke fai ha talanoa ki ai. Pea kuo pau ke fakahoko atu e polokalama ko eni. ʻOku lahi pē mo e ngaahi polokalama kehe ʻoku ʻoatu pē mei heni ke siʻi tokoni kiate kitautolu he ngaahi ngāue ʻoku tau fai, pea ʻoku ʻi ai pē moʻoni ʻa e talanoa ko eni ʻoku ʻomai. ʻE Tali, ko e konga ko eni ʻoku ta fakaʻosiʻosi mai ki ai. Kuo ke ʻosi mavahe koe he taimi ni, pea mo Haifua kuo mou mavahe he taimi ni ʻo fokotuʻu. ʻOku ʻikai ke fokotuʻu, naʻe ʻosi fokotuʻu pē foki ʻa e ʻOfa Fonua, kuo mou mavahe moutolu mo e ʻOfa Fonua, fakalele pea kuo mou focus he taimi ni ke hoko atu e ʻOfa Fonua ia. Tukuange ʻa e niʻihi ko ia ʻoku nau kei nofo ʻi he timi usuusu, pea mo e timi tū, hoko atu mo nautolu ia ʻenau ngāue, pea mo e ngāue ko ē ʻoku nau fai. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku ou fie ʻilo pē ʻaku ia ke u ʻeke atu kia koe. ʻE i ai ha taimi te ke lava ai ʻo fakamolemoleʻi kapau naʻe ʻi ai ha fehālaaki ʻa e faifekau ʻo kiate koe, pe ka ke hanga tukuange ʻa e faifekau pea mo e timi usuusu ke nau ʻatā, pea ke fakaʻataʻatā mo hoʻo fakakaukau, ka ke move on koe ia ki he ʻOfa Fonua. ʻIo, mālō Solo. Hangē ko e kamata ko ē ʻeta polokalama Solo, ko e polokalama ʻa e ʻOfa Fonua. Ko ia. Ē? Pea lele mai ʻa e polokalama ko ē ʻOfa Fonua ia, ʻeta talanoa ai. Ka e ʻuhinga ko ē ʻeta ala ko ē ki he palopalema ko ē naʻe hoko, ko e fehuʻi vale ko ē naʻe fai. Hūfanga he fakatapu ko. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tonu ke tuku noaʻi ʻa e faʻahinga fehuʻi taʻemahino ko eni naʻe ʻomai mei he tama ʻAmelika ko eni. Naʻa ku ʻosi kole pē kamata Solo. Heʻikai ke ʻomai veve hangē ko e fakaʻamu ko ē ʻa Mr. I ʻanepō. ʻOmai veve he ʻoku lolotonga hanga mai patoaki ʻa e veve. Kae haʻu e tama ko eni ʻo fehuʻi, ka hangē ko ē ʻoku ta lave ai ʻo fakalavea e loto fale tū, ko e ʻuhinga ko ʻene ʻomai ʻo fehuʻi vale. Kapau hūfanga he fakatapu Solo. Ka kapau naʻe ʻomi pē ia ʻo fanongo pē he ta ʻalu ko ē flow ko ē ʻa e ʻOfa Fonua. ʻIkai ke ta aʻu taua ki ha palopalema ʻa e tū naʻe ʻohake ʻi loto ni heni. ʻIkai ke? Ka ʻoku ou tui pē Solo, ko e ʻEiki ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa. Ko ia. ʻOku hanga pē ʻEiki ia ʻo fokotuʻutuʻu pē ʻeta polokalama ke ta talanoa he ʻOfa Fonua, ke hū mai ai e kau tama ko eni ko ē ʻoku ʻi ai ko honau loto mai kiate au he tū. Ko ia. ʻO fehuʻi mai kae tali hangatonu atu ʻenau fehuʻi. Pea ʻoku ou fakamālō pē, ʻona kuo hū mai mo e faifekau, pea te u tali atu mo ʻene fehuʻi. ʻIkai ke, ko e tuʻu ko ē he ʻaho ni Solo. Ko ia. ʻIkai ke, kapau naʻe tuku noaʻi muʻa au ia ko e ʻOfa Fonua ke mau ʻalu. Ko ia. Ē? He ʻoku tau mani ko, toe fanongo mai nautolu ʻoku ou lea atu au ia ki he tū, pe te u fakaangaʻi atu ha meʻa ʻa e tū. Ka hangē ko ʻeku talanoa ʻanenai Solo. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻenau tukuakiʻi mo pehē ʻoku ou lea atu he tū, ko e ngāue ʻa e tama ko ena ʻoku siʻi 29 ʻi loto hena. Ko ia. He ko e tama ko ia ʻoku talatalanoa pē heʻene poini mo ʻene fiemaʻu pē ʻaʻana. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai pē ke u ʻilo au pe ko e tama ko eni mei fē. Meʻa pē ʻoku ou fanongo ai, ko e tama mei Tonga. Ko ia. Pea mo ʻene talanoa pē ʻaʻana naʻe ʻosi, ʻoku kau pē he tū. Ē? Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tāpalasia ai au pea pehē ko ē ʻoku ou kei lea ange ki he tū, ko e ngāue ʻa e tama ko eni. Ka naʻe tonu ke nau ō mai nautolu ʻo tali fehuʻi mo Siʻulua, ke mahino kia nautolu e meʻa ʻoku fehuʻi ʻe Siʻulua. Fakaingata ai hangē ko e faifekau. ʻOku ou fasiofau ʻa e pousi ʻa Siʻulua. ʻE tonu ke haʻu e faifekau ia ʻo tali e fehuʻi ʻa Siʻulua. Kae ʻoua te nau lau nautolu e tafaʻaki ʻo hanga mai ʻo fana au, mo kapekapeʻi fakamanamanaʻi au, ka ʻosi ko ia, ʻo Siʻulua ia ko e sino kehekehe, pe maua ia. Ko ia. Ko ia pē ē Solo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni tukuange ʻa e meʻa kotoa ko e fehuʻi ia ʻoku ou fakaʻamu ke taki mai ke ta fakaʻosiʻosi e polokalama. Kuo mahino eni e feituʻu ʻoku mou tuʻu ai. Tokolahi ko ē ʻiate kimoutolu ʻoku mou kei poupou ki he timi usuusu mou tuʻu maʻu ai. Ko kimoutolu ʻoku mou poupou ki he ʻOfa Fonua tuʻu maʻu ai. Te mou lava ʻi he hoko atu ko eni ʻi he ʻosi e polokalama, te mou lava ʻo tauaki fakamolemole ai, pea takitaha fai ʻene ngāue, pea takitaha tuku noaʻi. Ka ko ʻeku fehuʻi atu foki ʻaku ia Tali, ʻoku ke fakamolemoleʻi e faifekau, ko e ʻuhinga ko ia naʻe fakatefito ai hoʻo fakamatala he konga lahi. Kae lava ke fai ha hoko atu mo e ʻOfa Fonua. ʻE Solo, hangē ko ē ko ʻeku kamata talanoa ko eni, pe naʻe mahino atu ʻeku talanoa. Ko ia. Ko hono moʻoni ʻona ia, ko ʻeku mamahi ki he faifekau he meʻa ko ē naʻe hoko, mo ʻene lea naʻe fai, ko e mamahi ai. Ko ia. Pea kapau naʻe tuku e kau komeni, ʻa e faifekau ke fai pē ʻene akonaki mo ʻene lea naʻa ne fiemaʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ia Solo. Ko ia. Ē? Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haku loto ʻoku ki he tū ʻe Solo. ʻAfio mai ki hala ke ʻi ai haku loto ʻoku ki he tū. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou kei ongoʻi ko ē au ko hono tāpalasi au, hangē ko e hingoa ko ē naʻa nau ʻoatu. Ko ia. ʻOku haʻu e tamai ko ena mo ʻene moʻoni ʻana, mo ʻene vivili. Pea pehē ai he kakai ia, ʻoku hanga atu e ʻofa fonua ʻo fakafepakiʻi e tū. Ko ia. Kae ʻosi ko ia, naʻe tonu pē nautolu fakafepakiʻi pē ʻa Siulua toko taha. Ko ia. Tukuange muʻa au ia mo e ʻofa fonua mamato fai maunga au e ʻaonga. Ko ia. ʻO hake pē nautolu ke fakafepakiʻi ʻa Siulua, pea toʻo ʻa Siulua ia mamaʻo ki he tafaʻaki ke ʻo nau fai ʻenau tautau, mate ʻenau mo nau tau ʻaki fie tohi mo tau kapekape ʻa nautolu ai. Tukuange leva au ia mo e ʻofa fonua ke mau mautolu fai mau meʻa mautolu, ʻe ʻikai ke ʻi ai haku palopalema ʻaku ki he tū, neongo naʻa ku mamahi ʻe Solo ki he meʻa ko ē naʻe hoko. ʻA ia ko e tali ko eni tuʻu ko eni he taimi ni, ʻoku ʻatā pē ʻa e ʻofa fonua, ʻa e kulupu ʻofa fonua, ki ha taha ke kau ki ai, pe kuo ʻosi, ko e foki ʻū kulupu eni, ʻosi tāpuni e lēsisita ia, ko e te ngofua ua to taha ai ki ai. ʻOku kei ʻatā nai ʻa e kulupu ʻofa fonua, ka ko e hā niʻihi ʻoku nau fanongo he polokalama ko eni, ʻoku nau loto ke nau kau ai, ʻoku ʻatā? ʻE Solo, ʻoku sai ʻaupito hoʻo fehuʻi. Ko e ʻofa fonua ia, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke fakatangata. Ko ia. Ko e ʻofa fonua ia kapau ʻe ʻosi mai mo e pātoa ia ki loto kau he ʻofa fonua, toe sai ange kau. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e peesi ko eni ʻe Solo ʻoku ou tui au ʻoku ʻi loto he ʻa e kau pātoa he loto peesi ko eni. Mahalo ʻoku ʻi ai e toko 50 e kau pātoa ʻi loto. ʻIlo pē au nautolu he ʻū feituʻu kehekehe ʻoku nau talanoa ai. Ko e pātoa nautolu. Ko ia. Ka ko e meʻa ni ʻoku ou tokanga ki ai Solo. Ko ʻenau loto he ʻofa fonua. Ko ia. ʻOku ʻikai ke nau kapekape. ʻOku ʻikai ke nau fakafepaki nautolu ha meʻa ʻoku mahuʻinga teke ki he puleʻanga ko eni ʻo Tuʻiʻonetoa pe te nau fakafepaki ha meʻa ʻoku mahuʻinga tuku hake Haʻa Moheofo ki ʻolunga. Ke lea mai ha tama pātoa ē. Nau mai pē nautolu komeni lelei. Ē? Ko ia. Ia, he peesi ko eni. ʻOku kehekehe ia mo e ʻū peesi ʻoku te hū atu ai. Fakafekiki ai ha foʻi pātoa ia, pea mo ha tū. Fakafekiki ai ha tū ia mo ha pātoa. Ē? ʻOku kehekehe mo e peesi ko eni. Taʻefakangatangata hono kau mēmipa, kapau ʻoku ke fie kau ai, kau ai. Ko ia. Ka ke mahino pē ka ko e ʻoku ke fie kau he peesi ko eni. Ko e mateakiʻi pē ʻo hotau Tonga, mo Haʻa Moheofo. Pea teke ai pē he moʻoni mo e totonu ʻetau ngāue. Ko e foʻi taumuʻa pē e peesi ko eni. Ko hono fakatangata, ʻoku ʻikai ha meʻa ko e fakatangata ʻi māmani. Ko ia. ʻA ia ko e hā leva Tali e meʻa ʻoku mou hoko atu ki ai pea mo e ʻofa fonua mei he ʻaho ni ʻo fai atu. Ko e hā e polokalama mo e ngaahi ngāue ʻoku mou hoko atu ki ai ʻofa fonua? ʻIo, mālō Solo, pē naʻa ku lave pē ki ai kimuʻa ʻeta talanoa, ʻosi ʻi ai pē mau kiʻi nāunau ʻi Tonga. Ka ʻoku fai holo pē ʻa e fakaʻamu, ʻuluaki fakaʻamu ʻoku fai ko ē he taimi ni. Ko e tuʻuaki atu pē ki he ngaahi meʻa fakakulupu, hangē ko e siasi, pea ʻoku ʻi ai ha kalapu pe ko ha meʻa holo fakakolo, ē? ʻOku tuʻuaki pē mau meʻa ko eni, pea tuku atu pē ke nau toki tohi mai pē ʻo tala mai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe mautolu ke private mai ha taha ia kia mautolu. Tohi mai pē he loto peesi pē ʻo tala mai hoʻo fiemaʻu, ē? ʻO fai leva mo hono, ʻoku ʻi ai pē mo hono ngaahi fehuʻi pea mo hono ngaahi fakakaukau. Ke ʻilo atu ko e meʻa ʻoku feinga mai ki ai, ko e moʻoni ko e ʻave ki he kolo, ē? Naʻa ko e ʻai ko ai ko haʻane meʻa fakatāutaha pē ʻana. Ko e meʻa ko ē ka tokoni fakatāutaha. ʻOku ou tui pē te mau lava pē ʻo sio ki ai ha ʻaho kapau ʻoku aʻu e tokotaha ko eni ki ha tuʻunga ʻoku ne fuʻu fiemaʻu moʻoni pē ha tokoni, pea lava. Ka ko e foʻi taumuʻa ʻoku mau lolotonga ʻi ai ko ē taimi ni, ʻosi Tonga pē mau kiʻi koloa ai, fakaongoongo ai pē ai ko e hā ha meʻa ʻe kole mai mei ai ha ngaahi ʻapisiasi pe ko ha kiʻi kolo ke tokoni ange ai, ke mau fiemālie ke fai atu ha tokoni kia nautolu. Ko e anga e tuʻu ko ē mau ngāue ko ē fai taimi ni. Kae toki fai atu hono fakakaukau ʻi he kahaʻu, pea ʻikai ngata ai, toki kau mai mo e kau tama mei tuʻapuleʻanga, ke mau toki fai fakataha hono fokotuʻutuʻu mo hono fakakaukauʻi ʻa e ngāue ʻa e ʻofa fonua ki he kahaʻu, Solo. Ko ia. Tali, ʻoku ou tui mahalo ko e aʻu ia ʻeta polokalama ki he fakaʻosinga. ʻOku ou ʻoatu e faingamālie fakaʻosi ko eni, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻomia ʻiate au ke u ʻeke atu kiate koe, ke fakamaʻalaʻala, pea ʻoku ke fiemaʻu ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni, pea ʻoku ou tuku atu e faingamālie fakaʻosi ko eni maʻau. Mālō Solo. Solo, ko e taha meʻa te u tokanga ke fakamāpopo ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho ni. Kae hangē pē ko ʻeku fakaʻamu, naʻa ku lea kimuʻa ki he ngaahi fehuʻi ko eni naʻe ʻomai. ʻOku ou fakamolemole atu kia moutolu ʻikai ke lava tali haʻamou fehuʻi. Ka ko e kiʻi fakatokanga ia ki he kakai tokolahi ko ē ʻoku manako komeni ko ē he Facebook. ʻOku ʻalu ʻetau komeni ʻatautolu ia tō mamaʻo mei he polokalama ko ē ʻoku fai ko ē ha taha. Pea tau ʻalu tautolu ʻo fakatupu ai e maumau. Hangē ko e meʻa naʻa ku lea ko ē kia Leaongo, naʻa ma talanoa he meʻa kehe, ka ke hū mai he tafa kehe, ʻo fai ai hono fakamaʻalaʻala atu ai ʻa e polokalama ko eni, ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko, kae kehe. Ko e kiʻi fakamāpopo ē ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kole pea ʻoku ou faʻa lea ki pē ki he kōmiti ko eni. Mahuʻinga maʻu pē ke mo kau he sio ha laivi. Talanoa he mahuʻinga ko ē ʻoku lolotonga fononga e laivi ko ia. ʻOua te te ʻalu atu kita mo haʻate issue fakaekita pē ia pe ko haʻate foʻi meʻa naʻa te ʻosi fehiʻa pē kita ia ai, ʻatu kita ia ʻo fakahoko ʻi he lolotonga e foʻi polokalama ko eni. He te te hanga kita ia toho ai ʻa e tokanga e kakai ki he meʻa ko ia kae ngalo e foʻi polokalama ko ē naʻe ʻi ai mo hono taumuʻa. Mahalo Solo ko e kiʻi fakamāpopo pē te u fai. Ka ko hono fakakātoa ē Solo, ʻoku ou fakamolemole atu ki he faifekau, kia Pita Pua, kapau ʻoku ke lavea heʻeku lea ko eni ʻoku ou fai, ka ko e anga ia ʻeku fakaʻamu ko ē ke fakamāʻopoʻopo, mo hono fakamaʻalaʻala e meʻa ko eni ko ē naʻe vivili mai ki ai ʻa e tokotaha ko eni ʻo fehuʻi mai, pea u fakamolemole atu ki he kau fanongo, pea mo kimoutolu hono kotoa pē mei he ope, fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai haku lea, pe ko haku faʻahinga tōʻonga, taʻefeʻunga mo e anga hoʻomou vakai, ʻoku ou fakamolemole atu. Ko e toki fuofua first time eni, ke u ʻasi mai ki he ope ʻo talanoa, he mahuʻinga ʻo e kiʻi fakakaukau ko eni ko e ʻofa fonua, ʻoku mau fononga ai. Kae kehe, ʻoku ou fakamolemole lahi atu kiate kimoutolu kotoa mei he ope, ē Solo, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito e tali ʻa e polokalama lelei ko ia ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakamālō lahi atu e kāinga, lava ke mou mamataʻi e polokalama ko eni, mo tokolahi ʻaupito ʻoku mou ʻi heni, ke tau fanongoa ʻa e polokalama ʻOfa Fonua, ko e kulupu ia, ko e ʻOfa Fonua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taumuʻa ʻa e ngaahi kulupu ko eni ʻoku lava ke fokotuʻu mo tātānaki ki ai ʻa hotau kāinga Tonga, ko ʻetau taumuʻa ʻoku taha pē, ko ʻetau sio pē ki Tonga, ke tokoni ki Tonga, ke poupou ki he tuʻi, pea mo hono fale, pea mo e houʻeiki, pea poupou ki he kakai kotoa pē, pea mo e fāmili ki Tonga, ʻi he ngaahi tokoni fakapaʻanga, ʻoku malava ke tau fakahoko atu ʻi hotau kāinga pea mei muli ni. Pea neongo ʻoku ʻi ai e lahi e ngaahi ʻīsiu kuo lava ke ma talanoaʻi ʻi he polokalama ko e ʻaho ni, ko e ngaahi ʻīsiu pelepelengesi, pea ko e ngaahi ʻīsiu ʻoku tau pehē, ʻoku fai ai e longoaʻa, ka ko hono fakamaʻalaʻala, pea mo hono tuku mai ki he funga tēpile, ke tau talanoa ai, ʻo fakamaʻalaʻala, ʻoku ou tui ko e meʻa lelei ia. Pea hangē ko ē naʻa ku fakamatala ki ai ʻanenai ange, ʻi he kamataʻanga e polokalama, ko e polokalama ko eni ʻoku sponsor, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki hono sponsor e polokalama ko eni ke fakahoko. Pea ʻoku ou feinga pē, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pea mei he Vipon Media, kiate kimoutolu kotoa pē, Faifekau Pita Pua, pea pehē ki he niʻihi he ngaahi hingoa naʻe lava ke fai hano laveʻi kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e makatuʻunga ke lava ke mou hanga ʻo tali, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tali, ʻoku ʻatā pē ʻa e Vipon Media ke mou fetuʻutaki mai, ke fakahoko ʻa hono tali ha ngaahi meʻa ʻoku mou pehē ʻoku fiemaʻu ke tali ʻi he polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, pea mo e kole fakamolemole, kapau naʻe anga fēfē e polokalama kuo ma fakahoko atu he hoʻatā ni, ka fakatauange pē ʻoku tau femahinoʻaki, he ʻikai tuku ai ʻetau feʻofaʻaki, mo ʻetau felotuaʻaki, ko e Tonga pē kitautolu. Pe ko e hā e kulupu ʻoku tau kau ki ai, pe ko e Usuusu, pe ko e kulupu ʻOfa Fonua, pe ko e Patoa, pe ko e PEC. Ko e ʻosi ange ʻaho, ko e kakai Tonga pē kitautolu, tau kei lotu pē ki he ʻOtua moʻui, pea ne tataki kitautolu heʻetau fononga. Tali, mālō ʻaupito ʻa e polokalama lelei kuo ke fakahoko he ʻaho ni, fakatauange pē ʻe hanga ʻe he kāinga ʻo tukuange koe ke ke fiemālie pea mo ho fāmili, ʻoua naʻa toe uesia koe, he ʻoku mahino ʻaupito he ʻaho ni, kuo ke mavahe, pea mo e timi ko ena ʻoku kulupu ʻoku mou ʻi ai, ʻOfa Fonua, naʻe fakahuafa mei Falelahi, ke fai e poupou ki he langa ngāue ʻa e puleʻanga, pea mo hotau tuʻi ki Tonga. Pea fakatauange pē hanga he kāinga, tukuange koe, ke ʻoua naʻa toe fakamanamanaʻi koe, ka lava ke tauʻatāina hoʻo ngāue, pea ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē ia ʻe fakaʻamu mei he tafaʻaki ʻa e timi usuusu, ke tukuange kinautolu, ke hokohoko atu ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē. Ta toki felōngoaki ʻi ha polokalama ka hoko mai, ʻo kapau ʻe toe hoko atu, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate koe, ʻe Tali, ʻi he polokalama lelei ʻaho ni, ka ta māvae ai, tau toki felōngoaki ʻi he 6 efiafi kāinga, ʻoatu ai leva e kiʻi fanongonongo, ko e ʻi he 5, ʻikai ko e 6, ko e 5 efiafi, ʻe toe foki mai ʻa e polokalama, ko e polokalama ia pea mo e kulupu ko ia, ko e ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi. ʻA ia ko e polokalama fakauike ʻoku mau ʻoatu maʻu pē ʻi he efiafi Pulelulu, ka ko e ʻuhinga ʻoku fakahoko atu he efiafi ni, pea toki foki he uike kahaʻu ki hono taimi totonu. Hoko e 5 efiafi, ʻoua naʻa ke tō ai, ko e polokalama ko ia pea mo e ʻIkale Vākai ʻi he 5 efiafi. Ko ʻapongipongi leva, ʻoku ʻikai ke fai ha polokalama ai, ko e Tuʻapulelulu, hoko e 10 pongipongi, ko e polokalama ia ʻe live atu e polokalama, ko e Fatufonua Foʻou pea mo Piveni Piukala. ʻI he Tuʻapulelulu, 10 pongipongi, taimi ʻa Nuʻusila. 1 hoʻatā, ko e polokalama ia Pulutousa, ʻi he 1 hoʻatā, Tuʻapulelulu ai pē, hoko e 4 ʻi he Tuʻapulelulu, ko e polokalama ia Talanoa Ako mo Politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Pea ka hoko leva e 7 efiafi ʻi he Tuʻapulelulu ai pē, ko e polokalama fakakomiunitī Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli ʻe fakahoko atu ia ʻi he Tuʻapulelulu. ʻA ia ko e Tuʻapulelulu ʻoku lahi ʻaupito e ʻū polokalama ʻe mau feinga ke fakahoko atu. Manatuʻi ʻetau peesi YouTube, subscribe mai ki he peesi ko ia, pe ko e hā e faʻahinga founga te ke lava ai ʻo maʻu e ngaahi notice ko ē he taimi ʻoku live atu ai, ko e kamata eni, te mau live atu ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he viponi ʻi he Facebook, ka te mau live atu he taimi tatau pē ʻi he YouTube, ke lava ke tokolahi ange e kau mamata. Kae kehe, fakamālō lahi atu, mou meʻa ka tau toki felōngoaki ʻa efiafi ʻi he hoko e 5. Mālō ʻaupito. Mālō.